funktioneren. Moin! Ik segg moin! Wie bitte? Oh, jo, jo, jo. Kannst vandaag hier sünners wat beleven. Ik will di en bietje wat vertellen. Henny, Hein un ik willen gau den heven. Un Freesland hett en Sound, dor kannst nich schellen. Nee, dor kannst nich schellen. Jo, jo, jo! Jo, jo, jo! Geev mi noch en Sücke un en Beer. Henny, bring de Bullen man even her. Mien Noske seggt, se höört keen Rock'n'Roll. Dat is mi aver ok man schietegal. Wow! Wat is bloot los in Radio? Dat maakt mi mehr un mehr k.o. Keen recht Musik mehr, bloot noch Show. Jo, jo, jo! Jo, jo, jo! Wi wassen in Greetsiel bi't Kutter Korso. Spölen mit uns Band man hier un dor so. Immer heel goot drup un gode Fahrt. An Theke bünt wi all de eerste Bart. Wow! Velen Dank. Vielen Dank. Wir sind Apollo Circus aus Emden. Wir haben 2018 das Ding hier gewonnen. Und wir haben euch heute zwei Songs mitgebracht. Das war der erste, jetzt kommt der zweite. Ihr könnt euch auf einen Song freuen, den ihr kennt. Wir haben den ein bisschen umgeschrieben. Du büst de Sünnsche, du büst de Eenzige. Mien Hart, dat sleit, mien Hart sleit bloot för jo. Mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Minsche, du büst de Eenzige. Du büst so cool, du büst so Rock'n'Roll. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Du büst de Süünsche, du büst de Eenzige. Du büst so cool, du büst so Rock'n'Roll. All together. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Wees mien, wees mien, wees mien lüttje Rock'n'Roll Queen. Velen Dank. Apollo Circus! Mien Jung. So. Moin, Anni. Ja, fein, dat ji dor sünd. Kannst du noch so twee Sätz mit mi snacken? Ja, dat kann ik, wenn du dat wullt. Wat is passeert? Plattsounds 2018 hebbt ji wunnen. Ja, dat was heel, heel moien Wark. Wat is passeert? Weltherrschaft? Musikalische? Nee, hebbt wi versöcht. Denn kamm disse olle Virus, kennst ja. Ah. Hest ok hatt? Ja. Wo faken? Eenmal. Langt ja ok. Langt, ja. Ja, un büst du ok en bietje gespannt, wat wi vanavend hier verwachten köönt? Ik heff, en poor Lüüd heff ik al sehn, mit een, twee heff ik al proot. Heel nett. Süht goot ut. So, ji köönt jo nu verpusten un villicht ok so'n lüttje Beer achter de Schrankwand lopen, ne? Dat klingt ja. Also, nochmal en groten Applaus för de Plattsounds-Winners 2018, Apollo Circus ut Emden. Plattsounds 2023, wi sünd weer torügg. Un ji ok. Wat fein. Ik bün Anni Heger. Oh, das geht besser. Ich bin Anni Heger. Un ik höör to Plattsounds as de Krabbe op dat Brötchen. Wi fiern vandaag för dat 10. Mal de plattdüütsch Spraak un de Musik. Wi fiern för dat 10. Mal Plattsounds un ik modereer dat al för, ik weet, oh, Stefan? 12.? Ik glööv, wi seggen in Oostfreesland nich 12., aver 12 ok nich. Dat 12. Mal, glööv ik. Aver ik weet, man kann mi dat nich ansehn. Ik heff mi gor nich verännert in de verleden 12 Johren. Aver ik frei mi so wat van, dat ik vandaag jo begröten kann, van Harten begröten kann, hier, man kann seggen, in mien Wohnstuuv hier in't Zollhuus. Besten Dank an dat Zollhuus, dat wi vanavend hier de plattdüütsch Spraak fiern köönt. En groten Applaus för jo. Plattsounds. Plattsounds word weer veranstalt van de Landschaften un de Landschaftsverbännen. Un dit Johr hett Plattsounds 2023 hier in Oostfreesland natürlich de Oostfreeske Landschupp organiseert. Un dor eenmal en groten Applaus. Ik weet, se will nich op de Bühne. Se willt all nich op de Bühne. Aver en groten Applaus för Grietje, Elke, Elke. Jo. Wi hebbt vandaag 12 Bands, de hier op de Bühne för us spölen. Egentlich harrn wi 13, doch as dat so nett graad is in disse Johrtiet, ja, dat Bildungsbürgertum, Punkband ut Westerstee, de sünd spieterkerwies krank worrn un ik stüür Gröten na Westerstede in Noord-Ammerland hen. Villicht sitten ja mit Febers in'n Kopp vör de Bildschirm, denn wi hebbt ok Lüüd dor buten sitten in'n Livestream. Fein, dat ji dor sünd. Schön, dass ihr da draußen da seid. Und einen großen Dank überhaupt an die Livestream-Technik, dass das heute möglich gemacht wird. Dankeschön. Wi hebbt ja en bietje wat lehrt in de Pandemie, ne? Wir wollen heute Preise verleihen. En Publikumspries, en darden Pries, en tweeden Pries un en eersten Pries. Un all de Priesen sünd ok doteert mit Geld. Dat kann man as junge Musikers, kann man dat ja bruken. De Publikumspries un de darde Pries is mit 300 Euro doteert, de tweede Pries mit 600 Euro un de eerste Pries mit 1000 Euro. Un de Winner van disse Avend, de treckt automatisch in dat Halffinale van de Local Heroes Wettbewerb in, wenn dat mal nich wat is. Aver ik hebb noch een Fraag. Wo is denn de IGS Ihlow? Da, ein Mensch. Sind noch mehr da oder bist du alleine gekommen? Wo ist die IGS Ihlow? Auch da hinten, da hinten. Ihr seid da, ihr seid mit einem Bus gekommen und die Gemeinde Ihlow hat das möglich gemacht. Aber wo ist denn die BBS Wittmund? Ji sünd ok dor! Un dor hett Stütt un Stöhn geven, de Bus to betahlen, de Stiftung Heimatkulturelle Jugendbildung für Ostfriesland. Ja, besten Dank. Ik glööv, wi hebbt för't eerste Mal junge Publikum, as ik oolt bün. Dat is richtig fein. Ik frei mi, dat is de Taukunft. Aver wi hebbt noch leep wichtig Minschen hier bi jo in't Publikum noch sitten, un dat is de Jury van disse Avend. Un de will ik eenmal mit en groten Applaus hier op de Bühne bidden. Hier is för jo Frank Jacobs, Stefan Meyer, Insina Lüschen, Jule Griem un Werner Jürgens. Run, baby! Hier sünd doch noch mehr, oder nich? Wo is denn de Rest? Op Klo? Ah, ja, Frank, man warrt en bietje langsamer in't Oller, ne? Is dat so? Ik stell mi man even in't Midden. So fein, dat ji dor sünd. Insina, ik fang eenmal mit di an. Ik glööv, dat is an'n flinksten, wenn wi een Schritt so na vörn kamen. So, Insina. Anni. Ja, es is so schöön, ne? Wi hebbt hier nett eerst in'n Mai tosamen op de Bühne stahn. Wo is dat för di? Is dat ok en bietje as so'n Na Huus kamen? Absolut, wiel man kennt ja ok all un dat is eenfach so'n feinen Blick van hier baven na jo hen. Goot, dat ji dor sünd. Publikum is so wichtig. Ahn jo löppt dat hier all nich un maakt gor keen Spaaß. Also, besten Dank, oder? Du büst nu al dat tweede Mal in de Plattsounds-Jury. Du büst 2018 ok hier west un hest Apollo Circus op de eersten Platz wählt, sotoseggen. Worop kiekst du vanavend? Ja, wi maken ja tosamen beid sülvst plattdüütsch Musik. Also so op Bühn stahn, plattdüütsch Musik maken, kann man mit disse Spraak wirklich allens seggen un wo kann dat gahn? Un wat is en goden Lied un wo is dat allens performt worrn? Also ik kiek so, lööv ik, hoop ik, op dat Gesamtpaket, ne? Besten Dank. Denn en groten Applaus för dat Gesamtpaket, Insina Lüschen. So, Stefan, du büst ja ok al en oolt Haas, kann man seggen. Du büst van Anfang an dorbi west. Stefan, van de Ollenborgische Landskupp, Referent för Plattdüütsch un Saterfreesk. Ja, du hest dat sotoseggen, du büst so hier de richtige Sprakenprofi. Büst du ok so'n bietjen Plattpolizei? De mögen wi ja nich so geern. Aver büst du so wat? Nee, överhaupt nich. Also, wi sünd hier överhaupt nich de Plattpolizei. Wat vondagen tellt, is SMS. Spaaß, Musik un Smüstergrien. Man mutt sik eenfach mal proberen op de Spraak un troot jo wat, troot di wat, snack Platt un 'ne Spraakpolizei, de bruukt wi nich. Wunnerbor, dat is en Statement. Besten Dank, Stefan Meyer van de Ollenborgische Landschaft. So, und jetzt an meiner Seite die ostfriesische Ilka Brüggemann, Frank Jacobs. Moin. Du hest di aver verännert. Nee. Ja, nee, ik frei mi so wat van, dat du dor büst. Wat is passeert? Ilka wull nich mehr? Well is Ilka? Also bitte. Nein, wir mögen natürlich Ilka alle sehr und wir sind auch ein bisschen traurig, wi sünd en bietje trurig, dat se nich dor is, aver ik kann mi keen annern, keen beter Minsch vörstellen, de ok van't NDR is, de vandaag hier in de Jury sitt, denn du büst ja ok van hier. Du büst en echten Oostfresenjung. Ik kaam ut Brookmerland un wahn nu in't Harlingerland, in't Snackerland, aver immer noch Oostfrees, wa? Dat is wichtig. Dor wull ik immer hen. Immer kieken, wor kann ik wahnen, wor kann ik wahnen. Aver gifft nix aver as Freesland. Dat hest du fein seggt, Frank. Ja, du, aver een Fraag. Denn Ilka hett in de verleden Johren immer seggt, dat de Winnertitel denn ok bi NDR bi Hören de Sennen spöölt worrt. Wo maken wi denn dat dit Johr? Kannst du dat eenfach Ilka tostüren, dat se dat maakt? Also, wenn se de nich spölen deit, ik spööl de op jeden Fall. Ja, wunnerbor. Frank Jakobs von NDR. Werner, mien Jung. Moin. Kummt he. Leep Deert, dat kennt man gor nich mehr siet de Pandemie. Ik heff dat ja leep vermisst, ne, disse Körperkontakt, dat mutt man seggen. Also, Werner, du büst ja ok, also du büst Journalist, du maakst vanavend ok Fotos, ne? Also immer fein van boven, ne, wegen Doppelkinn un so, blots dat du, goot, wi hangen di dor boven op, naast. Worop kiekst du denn vanavend oder wor höörst oder wor lusterst du so heel genau to? Also, ik bün ja en groten Fan van Hannes Flesner. Ik weet nich, of Flesner-Fans hier sünd. Un ja, kiek dor achtern. Also, ik denk ok, dat de Hauptsaak is, dat de hier Spaaß hebben doot. Also, wenn ji Spaaß hebben, dat finn ik goot. Un sowieso, wenn jung Lüüd för Plattdüütsch sünd, dat finn ik immer goot. Un dat is mi egentlich nich gliek. Ok wenn en bietje wat scheef geiht hier, denn dat is överhaupt nich so slimm. Hauptsache Spaaß hebben op Bühn un dor sall ik woll en bietje drop achten. Wunnerbor, en bietje scheef hett Werner leev. Ja? Wunnerbor, groten Applaus för Werner Jürgens. Magst auch einen Schritt nach vorne kommen, Jule? Jule, du bist heute so ein bisschen die hochdeutsche Randgruppe hier oben. Wie fühlst du dich? Ja, nee, das ist schon traurig auch. Ich habe hier auch mal auf der Bühne gestanden, habe auf Plattdeutsch gesungen, aber das konnte ich vorher üben. Und das ist ja jetzt bei einem Interview schwierig auch. Du spielst in der Band Lighthouse Down. Wie oft habt ihr schon teilgenommen? Einmal im Contest und dann haben wir dreimal gespielt. Einmal war davon online noch während Corona. Oder war, ja, genau, zweimal, glaube ich sogar. Ich bin mir gar nicht sicher gerade. Was macht denn die Band gerade? Gibt es sie noch? Ach, Anni, ach Mann. Komm. Ja, doch, natürlich gibt es uns noch. Es gibt Lighthouse Down. Wir sind halt gerade ein bisschen ruhiger unterwegs. Aber das ändert sich bestimmt auch ganz bald wieder. Wir haben jetzt endlich wieder einen festen Probenraum. Das ist ja mal ganz wichtig. Es ist auch immer ganz schwierig, was zu finden. Haben wir jetzt wieder. So, das Großartig. Und wie viele plattdeutsche Lieder habt ihr mittlerweile in eurem Programm? Fünf? Guck, ich finde, das ist doch mal wirklich was. Ja? Weil normalerweise, wir haben hier ganz oft Bands, die hier mitgespielt haben, und die haben dann so ein oder vielleicht zwei Songs und die haben sie auch nicht wirklich in ihr Repertoire aufgenommen. Also fief Songs, dat is al en Bült. Un ik wöör seggen, du kannst ja so richtig ut de egen Perspektive op de Bands vanavend kieken. Un heet dat, du büst en bietje strenger oder büst du villicht ok en bietje, also hast du mehr Gnade? Ich glaube, ich bin auf jeden Fall ein bisschen, also ich habe ja mehr die Bandperspektive und bin dann wahrscheinlich ein bisschen einfühlsamer. Also ich finde, das ist so schwierig. Man hat nur einen Song und den muss man halt, da muss man alles geben. So ein bisschen wie bei Eurovision Song Contest. Das ist quasi so der Norddüütsch Vision Song Contest heute Abend hier. Ja? Also, besten Dank an die Jury. Haut hier nich de Koppen in. Un ik frei mi. Geht gerne zurück. Der Auszug der Gladiatoren. Für euch Jule Griem, Frank Jakobs, Werner Jürgens, Stefan Meyer und Insina Lüschen. So, leve Lüüd, wüllt wi anfangen? Sünd ji, staht ji paraat för Plattsounds 2023? Ja, wüllt wi all tosamen dat plattdüütsche, dat beste plattdüütsche Leed 2023 rutfinnen? Wunnerbor! Denn fangt wi nu an mit de eerste Band. Un dat is för jo Broken Silence op de Bühne. Es ist die erste Band, das Opferlamm. Nein. Völ Spaaß mit Broken Silence! Ich hab noch keinen Ton. Sound. Keinen Sound. Das ist ganz schlecht bei einem Plattsounds-Wettbewerb. Ich kann noch einen Witz erzählen, aber so. Ich tu jetzt mal sehr wertschätzend. Ah, alles klar. Dann jetzt aber trotzdem schon mal einen großen Applaus für Tjark und Johannes. Dann jetzt noch mal für euch Broken Silence. Moin, Leer. Hi. Hast du hier irgendwo was? Können wir hier das Problem genauso schnell lösen? Also ich fordere gerne noch einen dritten Applaus für die Band ein, aber muss hier auch was umgesteckt werden? Tjark ist unterwegs. Tjark, schnellste Maus von Ostfriesland. Es ging so schön los. Die nachfolgenden Bands verzögern sich um 30 Sekunden. Geht es jetzt tatsächlich? Wunderbar, dann Broken Silence für euch! Moin, Leer, geiht jo dat gaut? Dat is unser Song Handbrems. Du wullt dat lösen un dei dien Hand utstrecken, aver langsam weetst du, dat dat nich mööglich is. Maak keen Drama draus. Dat Schicksal schall sien Loop nehmen, ik will dat nich rünnerspelen. Aver ik weet, worüm ik snack. Segg mi, wat is dien Handbrems, de di so langsam föhren lett? Segg mi, wat is dien Handbrems, de di in disse Stimmung brocht hett? Segg mi, wat is dien Handbrems, de di so föhren lett? Segg mi, wat is dien Handbrems? Ik weet, dat du dor wat to seggen hest. Wi fahren in Land, as was so ünnergahn, du lettst dat, du büst down. Un di gegen annern to behaupten, laat di Tiet. De Tiet, de hellt uns, so is dat ok mit mien Down. Aver wenn ik anbliff, trüch, segg mi, wat is dien Handbrems, de di so langsam föhren lett? Segg mi, wat is dien Handbrems, de di in disse Stimmung brocht hett? Segg mi, wat is dien Handbrems, de di so föhren lett? Segg mi, wat is dien Handbrems? Ik weet, dat du dor wat to seggen. erlösen. Du musst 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 erlösen. Segg mi, wat is dien Handfreund? De di so langsam föhren lett. Segg mi, wat is dien Handfreund? De di in düsse Stimmung brocht hett. Segg mi, wat is dien Handfreund? Hey, de di so föhren lett. Segg mi, wat is dien Handfreund? Ik weet, dat du dor wat to seggen hest. Au! Vielen Dank. Broken Silence aus Celle. Harrijasses. So. Komm bei mich bei, Buddy. Buddy, ja, ich bin sehr, sehr froh, dass ihr es noch geschafft habt, die Handbremse ein bisschen zu lösen hier. Ihr habt's ja ein bisschen spannend jetzt gemacht, aber wie erleichtert bist du jetzt? Ja, sehr, sehr erleichtert, ja. Schön, du läufst immer weiter von mir weg. Ich beiß gar nicht, es ist alles in Ordnung. Wir können hier vorne stehen bleiben. Ihr kommt aus Celle. Sprecht normalerweise gar kein Plattdeutsch, das heißt, ihr seid die absolute Zielgruppe für diesen Bandwettbewerb, weil ja vor allen Dingen Menschen an die plattdeutsche Sprache herangeführt werden sollen, die diese Sprache vorher nicht gesprochen haben. Wie seid ihr denn dazu gekommen? Ja, so, wir kommen ja alle selber vom Dorf, rund um Celle rum. Und wir sind ja irgendwie doch mit der plattdeutschen Sprache aufgewachsen, durch Großeltern, durch Angehörige, durch Freunde, die das teilweise immer noch sprechen. Und deswegen ist es durchaus interessant. Wie seid ihr aber zu diesem Bandwettbewerb gekommen? Habt ihr es bei Instagram gesehen oder wie war das? Habt ihr befreundete Bands, die hier schon mal teilgenommen haben? Ja, genau. Also wir haben es bei Instagram verfolgt und über Local Heroes haben wir eben Bands wie Goodots kennengelernt, die hier schon mal gespielt haben. Und ja, darauf sind wir aufmerksam geworden und dachten, das können wir vielleicht auch. Ich würde sagen, das war ein unglaublich guter Start in diesem Bandwettbewerb und daran müssen sich jetzt die anderen erstmal messen. Großen Applaus für Broken Silence. Dankeschön. Oh, da wird sich gleich verbeugt. Großartig. De nächste Band, de is ok wiet op Reis west, üm vandaag hier in Oostfreesland to wesen. Se kaamt ut Goslar un hier is för jo The Sidekicks op de Bühne. Applaus! Ik wüll seggen, du hest al en Fanclub hier. Ja. Mandy, komm mal weiter ein bisschen nach vorne, dann können die anderen nämlich noch weiter aufbauen. Ihr seid auch durch Plattsounds erst an die plattdeutsche Sprache gekommen. Ihr kommt aus Goslar. Wie viele Menschen sprechen da überhaupt noch Plattdeutsch? Kann man die an einer Hand abzählen? Boah, ich glaube nicht mehr viele tatsächlich. Schade eigentlich, ja. Ja, aber du hattest vorher auch nicht so viel mit der plattdeutschen Sprache zu tun. Und jetzt, ja, geht so. Ich hatte tatsächlich in der Grundschule freiwillig 2 Jahre Plattdeutsch. Nein! Und werden wir das auch gleich hören, dass du eigentlich eine Professionelle bist, oder? Ich hoffe es, ich hoffe es. Es ist ja schon ein bisschen her. Ja, so lang kann es noch nicht her sein, liebe Mandy. Euer Song heißt Bi'n Kaiser wohnen, also bei dem Kaiser wohnen. Worum geht's in dem Song? Um Alkohol und Depressionen. Mensch, da sind wir ja genau bei meinem Thema. Aber dennoch ist es ein schöner Song. Ja? Ja. Hat es denn wenigstens ein Happy End oder müssen wir heute Abend alle über Kasse abrechnen? Nein, ich denke schon, dass es Nein, hat kein Happy End? Hört es euch einfach an und dann macht ihr euch euer eigenes Bild davon. Großartig. Wie lange spielt ihr denn schon in dieser Formation? Seit letztes Jahr April. Da bin ich erst zu den Jungs dazugekommen. Die haben ein Jahr vorher schon angefangen zusammen. Also die sind schon Kindheitsfreunde, die beiden Jungs. Ah, und dann hat man dich dazugelassen. Man hat dich aufgenommen. Großartig. Mandy, kommst du aus Goslar? Tatsächlich nicht. Ich bin zugezogen. Ich komme eigentlich aus Hildesheim. Oh, alles klar. Hildesheim. Man ist also sehr tolerant in Goslar. Ich hab das verstanden. Großartig. Wie lange braucht ihr denn noch ungefähr so hinter mir? Wie sieht das aus? Oh, das ist aber schön. Dankeschön für die Stimme aus dem Off. Dann würde ich mal sagen, toi, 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 haut rein. Ich freue mich sehr auf The Sidekicks mit Bi'n Kaiser wahnen. För jo, Oostfreesland. One, two, three, four. Ja. Sehr gut. Okay, one, two, three, four. Ik heff Sehn na di in disse grote Stadt. Du sittst hier in de Eck, de Kopp, de hett ganz matt. Du seggst, du maakst un du, Stunn is dat nu her. De ganze grulich Saak hörst du nu nich mehr. Du seggst, du maakst un du, Stunn is dat nu her. De ganze grulich Saak hörst du nu nich mehr. Mi schient dat so, du lettst di eenfach gahn. So kann een nich bi keen een Kaiser wahnen. So kann een nich bi keen een Kaiser wahnen. De orangefarven Stratenlampen blennt nu natt. Du seggst mit enen Mal, dat allens nu verloren geiht. Kiekst du op de Lever, is de Dag al weg. All de Twiefel maakt dat ganze Leven slecht. Vertell de Lüüd, wat du jüst würklich fühlst. Se höört to, egal wo du binnen ganz verköhlst. So veel Lüüd verdeist, weren se hüüt noch jung. Se sünd bang, dat een de Wahrheit seggen kann. Op de Straßen schriest du so luut, wie du di schaamst. Dat is vörbi, nu, ik will nich mehr mitgahn. Du warst eerst un ik kann dat nich verstahn. Du hest seggt, du wullt nie mehr bi'n Kaiser wahnen. Oh, du wullt nu weg von'n Kaiser gahn. Sternnagel, dude! Ihr dürft ruhig gerne alle mitklatschen. Dankeschön. Merci. The Sidekicks aus Goslar und Hildesheim. Für euch mit Bi'n Kaiser wahnt. Besten Dank. So, un wi maken flink wieder un nu will ik op de Bühne begröten Dusty Darren Band ut Diepholz. Wo sünd ji? Lasst mich nicht alleine hier oben. Josua. Josua ist auch ein schöner Name. Noch viel lieber würde ich mit Josua sprechen. Also, Sie kommen aus Damme. Ich dachte, damit könnte ich Sie nach vorne locken, aber nein, nicht mal zum Widersprechen kommen Sie nach vorne. Natürlich kommt ihr aus Diepholz, ihr seid keine Karnevalisten, ne? Nein, ihr seid keine Karnevalisten. So, also nochmal, Dusty Darren Band und neben mir steht Josua. Großen Applaus, du hast es nach vorne geschafft. Zu mir. Sehr, sehr schön. Ihr seid eigentlich, also, ihr seid als Schülerband mal entstanden, da warst du aber noch nicht mit dabei, richtig? Genau. Hier sind aber, eigentlich ist es auch ein bisschen eine Familienband, denn zwei davon sind miteinander verwandt. Wer ist das? Das wäre der Gitarrist und Leadsänger Dusty. Genau. Und ich. Der ist mit sich verwandt. Ach so. Ja, genau. Und mit mir. Genau, also ihr seid Cousins. Ich kenne das ja auch, mit meiner Cousine auf der Bühne zu stehen. Rappelt's da auch manchmal in der Kiste oder geht das so? Ach, meistens geht's. Es rappelt meist im Proberaum. Aber auf der Bühne können wir uns zusammenreißen. Das ist Seid ihr weit auseinander, alterstechnisch? 3 Jahre. 3 Jahre, das geht ja noch. Genau, ihr macht Rockmusik mit Blues-Einfluss, Psychedelic und Jazz-Elementen. Konntet ihr euch einfach nicht entscheiden und deswegen ist das so ein Obstsalat geworden oder was ist das? Also zusammengefasst kann man es auch einfach als Jam-Band betiteln. Marmeladenband. Exakt. Leep sööt. Ganz schön süß, wollte ich damit sagen. Das war eher ein Kompliment. Auf Plattdeutsch lässt es sich übrigens auch fantastisch flirten, aber nur, wenn dein Gegenüber auch Plattdeutsch spricht. Genau, ihr wollt's aber jetzt noch mal so richtig wissen. Ihr wollt nicht nur eine Hobbyband bleiben, sondern ihr habt euch jetzt so richtig groß aufgestellt und wollt die Bühnen der ganzen Republik erobern. Auch mit Plattdeutsch. Heute ja. Sehr diplomatisch, sehr diplomatisch. Wo spielt ihr denn sonst normalerweise so? Also bisher im Raum Niedersachsen, wir waren Richtung Bremen schon unterwegs, Cuxhaven tatsächlich auch schon. Die weite Welt. Genau. Also bisher eher regional, aber es soll, wie gesagt, größer werden. Aber normalerweise macht ihr englischsprachige Musik und jetzt macht ihr eben plattdeutsche Musik. Wie waren deine Plattdeutschkenntnisse vor dieser Wettbewerbsvorbereitung? Non-existent. Genau, und jetzt kannst du zumindest schon diesen Liedtext, oder? Oder kannst du den auch nicht, weil du den gar nicht singst? Also tatsächlich, unser Leadsänger kann ihn am besten. Ja. Bei mir, teilweise. Ja? Es geht wohl, ja. Du spielst heute Bass, richtig? Allerdings bist du ja der, der als Letztes zu dieser Band gestoßen ist. Und eigentlich hast du noch nicht mal wirklich Bass gespielt, als du zur Band gestoßen bist. Man hat dich trotzdem aufgenommen. War das eine genetische Verpflichtung oder? Man kann es als solche bezeichnen. Also der ehemalige Bassist ist aus privaten Gründen ausgetreten und während der ganzen Corona-Zeit wurde ich halt mit reingebracht und Damit du nicht auf der Straße rumhängst, oder was? Genau, kann man so sagen. Großartig, denn ich bin sehr gespannt, wie deine Basskünste jetzt so sind. Wo ist denn dein Instrument? Hast du das bei dir? Das ist da. Häng es dir am besten schon mal um. So, bist du soweit? Hast du den Text noch mal in dir geformt? Schlagzeug auch soweit, Fußmaschine dran, Becken dran. Großartig. Johannes, sind wir soweit? Ja, wir können los. Ach Mensch, ist das ein Träumchen. Ja, jetzt braucht Josua natürlich. Entschuldigung. Ja. Mensch, Josua, das hättest du doch schon mal eben kurz bei unserem Gespräch machen können. So interessant war ich gar nicht. Oh, das ist laut. Hab ich dich doch verunsichert, ne? Etwas. Ja, ich glaube, du musst ein bisschen leiser. So, dann würde ich mal sagen, es geht los. Euer Lied heißt Bluesmaand. Im Original hieß es mal Blues Moon. Es könnte ein bisschen darauf einen Hinweis geben, mit welcher Musikrichtung wir es jetzt gleich zu tun haben, nämlich mit dem Blues. In welcher Tonart? B-Moll. Ein Blues in B-Moll. Meine Fresse. Ji sünd ja besopen. Also, Alles klar, jetzt wird wieder eingestöpselt. Und jetzt hier für euch die Dusty Darren Band aus Diepholz mit Blues Maand. Vielen Dank. Dankeschön. Dien Ogen smieten noch jümmer Licht op mi. As damals, wo ik ganz dicht bi di. As de Welt weer gries un grau, schliekst du in mien Hart ganz gau. Wo kommt das Knatschen her? Dien Ogen smieten noch jümmer Licht op mi. As damals, wo ik ganz dicht bi di. As de Welt weer gries un grau, schliekst du in mien Hart ganz gau. Ünner den Bluesmaand. Ik seh noch, wo wi foten gahn, wo wi lachen, so geern ok stahn. Un dat Leven harr uns en Bull. Blifft jeder alleen un schummelt sien Muul. En annern Tiet, en annern Gesicht. As mien Hart na di verlangt, süll en Weg ganz wiet. Doch ik maak di free, man ik smiet den Slötel weg. Un allens is twei. Nu sing ik bloots den Blues för de Leev, de wi harrn, un de Leev, de bruust. Büst mien eerste un ok mien letzt, mien Hart, so mutt sammels best. Stays well to work, man, ja. Danke. Wow! Dor krieg ik ja so'n bietje Pulp-Fiction-Vibes hier. Also, ik wöör seggen, Josua un, also du un dien Cousin, ji sünd doch een Büx, een Wams. En groten Applaus för The Dusty Darrin Band ut Diepholz. Mit de Bluesmaand. Un ik hebb hum föhlt. De Blues. Grootartig. Also, wi snacken nu nich mehr mitenanner. Dat is okay, lööv ik, oder? Du büst ok völlig fix un fertig, ne? Ja. Danke, dass du trotzdem Rede und Antwort gestanden hast, obwohl du so viel Schiss hattest. So, also nochmal einen großen Applaus für euch, während ihr von der Bühne runtergeht. Und ich würde sagen, die nächste Band holen wir mit diesem Applaus auch gleich auf die Bühne. Hier ist für euch, auch aus Goslar, Another Day, Another Day. Wo seid ihr? Nick, komm zu mir. Nick, kumm bi mi bi. Na vörn hier. So, wo is de Rest van de Band? De kamen noch, ne? Allens kloor. Wi mutten eenmal hier, wiel ik dat Mikrofon in rechte Hand hebb. Genau, also wenn ik Plattdüütsch proot, kannst du mi denn verstahn? 80 %. Ich finde, das ist schon eine Menge. Sall ik bi Plattdüütsch blieven oder weer dat beter, wenn ik op Hoochdüütsch fraag? Ich blamier mich mal sonst hier noch. Bleiben wir lieber beim Hochdeutsch. Okay, alles klar. Also, Another Day aus Goslar, aus der schönen Stadt Goslar. Ihr seid noch gar nicht so alt als Band und damit meine ich jetzt nicht unbedingt euer, ja, auch das meine ich. Ich meine aber vor allen Dingen gibt es euch noch gar nicht so lange. Ihr habt euch in der Silvesternacht 2022 auf 23 gegründet. War da Alkohol im Spiel? In meinem Fall nicht. Das ist quasi die Geburtsstunde des ersten Songs, von dem wir heute die plattdeutsche Version auch singen. Also ein historischer Moment, den wir quasi einmal noch nachspielen und nacherleben, aber auf einer ganz anderen Ebene, nämlich einer plattdeutschen Tiefebene. Der Song heißt Kaschott. Worum geht's, wenn nicht um einen Kaschott? Also, ist das auf irgendeiner Metaebene zu betrachten? Das ist eine Metaebene. Es geht um eine toxische Freundschaft, in der ich mich wie in einem Gefängnis gefühlt habe. Und der Song ist quasi da, dass ich meinen ganzen Zorn, den ich dort empfunden habe, dort kanalisieren kann. Das ist großartig, wenn man Zorn in Songs kanalisiert und nicht irgendwas kaputt macht. Also großartig. Ihr habt Großes vor. Komm mal einen Schritt weiter nach vorne. Können die hinter uns noch aufbauen? Ihr habt Großes vor, und zwar wollt ihr 2027 in Wacken spielen. Jetzt habe ich eine Frage. Warum erst 2027? Wird da irgendjemand von euch volljährig? Was ist da los? Na, es hat eine Hintergrundgeschichte, logischerweise. Ist ja eine krumme Nummer so. 2007 habe ich als Kind eine Doku über Wacken gesehen. Dachte mir so: „Boah, ist das geil, ich will da unbedingt mal hin.“ Dann exakt 10 Jahre später, 2017, bin ich tatsächlich da hingefahren. Und dann dachte ich so: „Boah, da oben auf der Bühne zu stehen, das wär schon geil.“ Und deswegen 2027, weil das Ah, alles klar. Du warst 2007 ein Kind. Mensch. Ich nicht. Gut, ich hab aber auch gelesen, ihr bringt alle sehr unterschiedliche Musikgenres mit in diese Band. Bist du der, der mit der Volksmusik kam, oder was hast du mitgebracht? Ich glaub, man sieht's mir an. Also ich komme hier mit dem Metal an. Dann haben wir Moritz, der sehr viel Funk am liebsten hört. Hier unsere Volksmusikpartei haben wir hinten an den Drums, der ist noch fleißig am Aufbauen. Ja, natürlich, an der Schießbude, da haben wir die Volksmusik. Was haben wir denn hier? Bei mir ist es Alternative Metal und Newcore. Alternative Metal und Newcore. Und hier? Ja, bei mir ist es halt Punk. Punk. Großartig. Das ist eine fantastische Mischung. Ich bin sehr gespannt, ob wir gleich von hier hinten Ufza, Ufza, Ufza hören und ob wir einige Volksmusikelemente dabei haben. Wirst du jodeln? Das ist die Frage. Also ich war mal mit einer Schweizerin zusammen, aber das hat sie mir nicht beigebracht. Das nicht. Ich bin sehr neugierig, was sie dir beigebracht hat, aber das frage ich jetzt natürlich nicht. Wie sieht es da hinten? Ach nee, Johannes ist noch hier vorne bei mir. Dann kann es noch nicht losgehen. Alles klar. Nick, bist du ein bisschen aufgeregt oder geht's? Oh, es geht. Ich hab mir eben noch mal, vielleicht zur Info, weil wir haben ja schon mit den Sidekicks darüber geredet. Ich hab mir eben noch mal, weil ich das irgendwann mal gemacht hab, den plattdeutschen Wikipedia-Artikel zu Goslar durchgelesen. Der ist sehr kurz, aber dort steht eine Information und da steht halt quasi, dass niemand in Goslar ostfälisches Platt schnackt. Ja, wunderbar. Aber ihr macht das jetzt hier auf der Bühne. Ihr singt zumindest ostfälisches Platt. Ihr macht das, das ist großartig. Ich würde sagen, der plattdeutsche Wikipedia-Artikel, der Artikel über Goslar auf Wikipedia, der muss nach diesem Tag auf alle Fälle ergänzt werden. Und zwar mit eurer Band Another Day. Und jetzt kann's losgehen. Ist es so? Oh Gott, wie er mich anguckt. Alles klar. Johannes braucht noch einen Moment. Die blaue Gitarre noch mal. Hier oben klingt sie ganz fantastisch. Er will nur angeben. Johannes, jetzt sag nicht, er soll noch mal spielen, bitte. Ihr seid soweit. Alles klar, Nick, ich glaube, jetzt kann er dir nicht mehr die Show stehlen. Sing deinen Zorn hinaus nach Ostfriesland, sozusagen in den Gegenwind. Hier ist für euch Another Day mit Kaschott. Moin, Leer! Habt ihr Bock? Lauter! Das hört sich doch schon viel besser an. Okay, los geht's! Ik stah hier in den Regen, ganz natt un so alleen. Un de Welt tüht gor vörbi. Anners schall dat sien, nich so? De Stadt sagg ik dat Dood, un wat wüllt de mi? Dat wat slecht is, is et nich. Ik will nich mehr, is nich mien Hüüt. Los, de Stadt op mi. Nee, is nich, is nich mien. Doch ik mutt dat seggen. Is egal, hau blots af. Mi güht dat an de Fahrt. Oder dat, meenst, et geiht so? Nüms schall sien, an nüms leet wat so. Rüm sien nich so. De Stadt sagg ik dat Dood, un wat wüllt de mi? Dat wat slecht is, is et nich. Ik will nich mehr, is nich mien Hüüt. Los, de Stadt op mi. Nee, is nich, is nich mien. Doch ik mutt dat seggen. Rüm sien nich so. De Stadt sagg ik dat Dood. Klaar un wat wüllt de, man, wat slecht is, is et nich. Ik will nich mehr, is nich mien Hüüt. Los, de Stadt op mi. Nee, is nich, is nich mien. Doch ik mutt dat seggen. Rüm sien nich so. De Stadt sagg ik dat Dood. Un wat wüllt de mi? Dat wat slecht is, is et nich. Ik will nich mehr, is nich mien Hüüt. Los, de Stadt op mi. Nee, is nich, is nich mien. Doch ik mutt dat seggen. Another Day! Ut Goslar! Euer Applaus! Wat för en Energie, wat för en Zorn. Herrjasses. Also ik würr seggen, Nick, du schreibst jetzt gleich einmal ganz kurz das vor, womit der Wikipedia-Artikel ergänzt werden soll bei euch. Ja, ich übersetz das und hau das so morgen sofort auf die Wikipedia-Seite, okay? Machen wir das so? Alles klar. Wunderbar. Another Day, euer Applaus. Danke, dass ihr da wart. 2027 werden wir sehen auf der Harder, Faster oder Louder Stage in Wacken. Und dann mache ich auch wieder meine Reihe Snacken op Wacken. Und bis dahin habt ihr bitte einen Kreisvolkshochschulkurs gemacht. Ja, das wär ganz schön. So, de nächste Sängerske, de hier op de Bühne kummt, de is al en poor Mal bi Plattsounds west. Un vandaag is se in en heel ne'en Konfirmation hier baven ünnerwegens. En groten Applaus för Julia Giampietro! Jetzt! Da ist sie. Mit ganz schön viel Kabellage. Mach das ruhig, ganz in Ruhe, mien Wicht. Ich glaube, du kannst mich ja korrigieren. Bist du das dritte Mal bei Plattsounds dabei? Ja, genau. Also ich glaube, das zweite Mal jetzt live. Einmal war 2020 im Livestream. Genau. Aber jetzt das dritte Mal insgesamt. Wie alt warst du, als, mach ruhig weiter, lass dich bitte nicht ablenken. Wie alt warst du, als du das erste Mal bei Plattsounds dabei warst? Also ich kann mich noch gut an dich erinnern. Ja, ich glaube, da war ich 16. Ja, genau. Und da wart ihr zu zweit da, zwei Mädels an der Gitarre, glaube ich. Genau. Und hast du da auch schon einen Preis gewonnen? Ja, da kann ich ja mal ausplaudern. Da hatten wir den dritten Platz gemacht und das war mit meiner Schwester zusammen, die heute leider nicht kann, aber dafür können ganz viele andere. Du hast wirklich hier eine Menge Menschen jetzt, also eine Menge mehr Menschen mitgebracht, zwei Stück. Und euch gibt es aber, wie gesagt, noch gar nicht so lange. Ihr seid eigentlich bisher nur ein Studioprojekt. Also ihr habt bisher nur im Studio gestanden. Ist das hier quasi eure erste Live-Premiere? Ja, so kann man das sagen. Und ich muss auch gestehen, wir spielen heute das erste Mal überhaupt live zusammen und generell zusammen, weil unsere eigentliche Schlagzeugerin heute gesundheitsbedingt ausgefallen ist. Also absolute Premiere für uns auch. Wow, alles klar. Wir tragen euch da durch. Ganz sicher. Dat oostfreeske Publikum is nämlich dat beste Publikum von der Welt. Dat is eenfach so. Denn gröten wi aver von Harten, wo heet se denn, wie heißt sie denn, das Mädel am Schlagzeug? Das ist die Sina Döring. Sina Döring, wi gröten di von Harten. Gaut betern, gute Besserung. Vielleicht sitzt die gerade mit dem Bildungsbürgertum irgendwo zusammen und die machen eine Fieberparty. So. Aber du hast ja auch eine plattdeutsche Geschichte, so ist das nicht. Also du bist nicht nur jetzt zum dritten Mal bei Plattsounds dabei, sondern auch sonst widmest du dich manchmal der plattdeutschen Sprache. Du warst zum Beispiel bei einem Kinofilm mit dabei, der hieß? Der hieß Boot un Dood. Und ich muss auch sagen, das Plattdüütsch lässt mich einfach nicht mehr los. Also es macht mir unglaublich Spaß, auf Plattdüütsch zu singen. Und das mache ich auch gerne weiter. Also den Song, den ich damals gesungen habe, der ist immer noch fest in meinem Programm. Genau. Aver mit Plattdüütsch snacken of proten of küren, is dat noch nich so wiet? Nee, noch nicht so wiet. Aver du kannst mi verstahn? Ja, verstehen kann ich ganz gut, muss ich sagen, durch den Film, aber sprechen traue ich mich noch nicht so ganz. Denn willen wi di nu singen hören. Wo süht dat ut, Jungs? Sünd ji so wiet? Alles angeschlossen? Großartig. Wi hören nu en Song van di, van jo, un de heet Blomen. Bi us wöör dat heten Blööm. Aver dat is egal. Geiht üm so Gröntüüg. Ne? Also, großen Applaus für Julia Giampietro mit Blomen! Wi sünd us nu to nah. Un ik heff dacht, dat is Großartig, großartig eingesprungen. Nochmal ein extra Applaus. Das ist nicht immer einfach. Wo wunnerbor, Julia, dat de plattdüütsch Spraak di nich loslett. Ofschoon dat man bloot Singen is, aver du singst so wunnerbor. Also besten Dank, dat du dat vandaag weer probeert hest. Un ik mag hopen, dat du vandaag ok villicht mehr as de darden Platz kriegen deist. Wi weten dat noch nich. Also nochmal en groten Applaus för Julia un hör Band. So, de nächste Band, de kummt ok ut Celle un se heet Terraform. Groten Applaus! Terraform! Wo seid ihr? Und wo ist Band? Hallo Tjark. Möchtest du zur Band gehören? Ja, ist das so? Tjark mag das überhaupt nicht, wenn ich ihn hier oben anspreche. Deswegen mache ich das so gerne, Tjark. So, Ben, komm nach vorne. Bisschen weiter hier ins Licht. Such dir dein Licht. So, Celle. Da spielt ihr auch schon. Also ihr seid jetzt keine so frische Band wie die Band von gerade eben, wo heute Morgen erst der Schlagzeuger dazugekommen ist. Seit wann gibt es euch? Seit Mai. Genau, witzige Geschichte. Ich brauchte jemanden für meine Zwischenprüfung von Schlagzeug. Und Zwischenprüfung heißt, was studierst du? Dreimal darfst du raten. Schlagzeug? Fast. Musik. Musik und Religionswissenschaft. Schön, hab ich auch mal. Ach Mensch. Aber also nicht zu Ende. Also. Ja, ich auch noch nicht. Mal gucken, ob ich da hinkomme. Ist ein guter Weg. Also ich kann's dir nur empfehlen. Irgendwann moderierst du dann Plattsounds. Ach Mensch, schön. Ja, ich freue mich drauf. Wir bleiben in Kontakt. Also, wie war die Geschichte? Entschuldige. Genau, ich brauchte eine Band und kannte gar nicht so viele Leute. Deshalb habe ich auch nur zwei gefunden. Und wir haben dann uns ein paar Mal zu den Proben getroffen, ich glaube drei oder vier Mal, und dann die Prüfung gemacht und ist geil gelaufen. Und dann dachten wir, ja, okay, lass doch so bleiben. Und jetzt sind wir Terraform. Wie seid ihr auf den Namen gekommen? Witzige Geschichte, da müsste ich. Auch eine witzige Geschichte. Auch eine witzige Geschichte, wird ein langer Abend, wenn wir so weitermachen. Da müsste ich eigentlich auf Hattie verweisen. Der ist auf die coole Idee gekommen. Hi. Ja, genau. Also ich habe ein Buch gelesen, was darum geht, die Welt mit Kunst besser zu machen. Und der Buchtitel war Terraform und das kommt ja aus Science Fiction, also die Welt verändern mit dem, was man macht, und lebbar und bewohnbar zu machen. Und das wollen wir tun. Großartige Vision. Da freuen wir uns sehr, was gleich passiert. Ich möchte allerdings noch etwas. Dat gifft noch een Saak, de hett mi leep beindruckt, denn ik krieg vörher immer so'n lüttjen Fraagboog tostüert, de elk un een Band utfüllt hett. Un dor sünd denn so Fragen, wo lang gifft jo dat as Band un wat is so dat Genre un hebbt ji al vördem mal mit Plattdüütsch Kontakt hatt un so wieder. Un ich weiß nicht, wer das bei euch ausgefüllt hat. Warst du das, Ben? Hedy, warst du das? Dann möchte ich das eben ganz kurz vorlesen und dafür brauche ich ein bisschen Ruhe. Und zwar hast du geschrieben, komm ruhig nach vorne. Und zwar hast du geschrieben: Platt klingt nach Zuhause, nach Lebenserfahrung, nach einem Stück Geborgenheit in rauen Zeiten, als würde man im Herbst bei Oma in der Küche stehen und warten, dass die Kartoffelpuffer fertig sind. Und das ist die schönste Liebeserklärung, die ich seit langem für die plattdeutsche Sprache gehört habe. Und ich kann es so nachempfinden. Großartig. Also, dormit hest du so wat von mien Hart wiet open maakt. Also, besten Dank. Un in dat wiete Hart kann nu also de Song fallen, de ji vörstellen nu. Du büst an dien Slagtüüg. Falls ji euch wunnert, wenn ji sik wunnern doot, worüm he nu an dat Slagtüüg sitten mutt: He is Linkshänder. Un wi hebben en Linkshänder-Slagtüüg un en Rechtshänder-Slagtüüg. Un Ben sitt nu dor. Also, groten Applaus för Terraform, de de Welt mit Kunst en bietje beter maken willt. Un Tidenspeel. Sorry, ich bin gerade mit meiner Gitarre irgendwo gegengestoßen und die ist gerade mega verstimmt. Das ist natürlich super. Ich habe vor der Bühne gerade schon tausendmal gestimmt. Stimmung! Und das geht natürlich nicht. Die ist jetzt auch tatsächlich ein bisschen kaputt geworden, aber das ist okay, das ist Rock'n'Roll. Das ist halt so. Das war auch die G-Seite, die ist immer noch verschwommen. Wo bist du denn gegengestoßen? Können wir da markieren? Kannst du das signieren, wo du gegengestoßen bist? Können wir das verkaufen? Ist es jetzt besser? Ist jetzt besser? Großartig. Dann kündige ich euch einfach noch mal an. Hier ist Terraform, de de Welt en bietje beter maken willt mit hör Kunst. Un Tidenspeel. Blau is de Heven un de Sünn schient. Un ik verrüss graad in mien Sülvstmitleed. Dat Vakuum hett keen Enn, keen Stee. Treck en Troerkleed. Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Denn so leev wi, as weer en Tidenspeel. Dat langt nich an morgen, dorgegen avends to veel. Allens dreiht sik, man wi blievt stahn. Dor is en Licht, kannst du dat sehn? Kannst du dat sehn? Miene Drööm, de sünd blots Erinnerung. De nächste Bus kummt un de Maat verstummt. Doch 100 Johren achter de Wiederkehr töövt op uns en nee'et Land. Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Denn so leev wi, as weer en Tidenspeel. Dat langt nich an morgen, dorgegen avends to veel. Allens dreiht sik, man wi blievt stahn. Dor is en Licht, kannst du dat sehn? Kannst du dat sehn? Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Dat Glas is vull, wenn ik de Kork, de Beker sticht. Denn so leev wi, as weer en Tidenspeel. Dat langt nich an morgen, dorgegen avends to veel. Seid ihr bereit? Un allens dreiht sik, man wi blievt stahn. Dor is en Licht, kannst du dat sehn? Kannst du dat sehn? Dankeschön. Terraform! Ik heff een Fraag. Ben, könnt ihr nicht da ein Lied draus machen aus dem, was Hedy geschrieben hat? Also, ich find's so schön. Könnte das nicht ein super Songanfang sein? Ich lade ihn mal auf einen Kaffee ein und werde ihn überzeugen. Ich würde sagen, du lädst ihn ein op so'n lecker Köppke Oostfresentee. Un denn warrt dat so bittersööt in sien Lief un heel warm. Un denn maakt he dat heel van alleen. Un de Textzeilen, de kummt denn man bloot so rutsuert. Hast du das verstanden? Ich hab das irgendwie so mit Gebärden versucht. Dat maken wi so. Großartig. Großen Applaus für Terraform und Tidenspeel. Und die Liebeserklärung an die plattdeutsche Sprache. Terraform. Hier sind schon Fans. Und wir wollen wissen, wie es der Gitarre geht gleich, ja? Super. Nu kummt kien Band op de Bühne, man nu kummt een Minsch op de Bühne, de hett so vööl to vertellen as en heel Orchester. Hier is för jo Matteo Fuchs, wenn he denn dor is. Ja, oh, da ist er. Er jubelt schon für sich selbst, weil ihr nicht jubelt. Matteo Fuchs. Kumm gerne hier op mien rechte Siet, Matteo. Oh, du hest bloot Foten. Herrjasses, du maakst hier so de k.d. Lang, de Miss Elly von Lüneburg. Moment, Miss Elly kummt van Limborg. Miss Elly, kennst du Miss Elly? Nein, hab ich nicht. Du kennst Miss Elly nicht? Musst du unbedingt googeln. Ganz tolle Musikerin, Kabarettistin, kommt auch aus Lüneburg. Du kommst aus Lüneburg. Ja, wie schön, Matteo, du bist da. Als ich deinen Fragebogen gelesen habe, war ich schon sehr amüsiert und dachte, was soll ich dem Typen denn für Fragen stellen? Der hat irgendwann mal einen Ostfriesen verschluckt, aus Versehen, als Kind und ist eher so die Gelassenheit in Person. Aber wenn ich dich jetzt so erlebe, bist du doch eher das Gegenteil. Ja, ist so ein schmaler Grat zwischen totales Feuer oder vielleicht irgendwie ein bisschen kühler. Aber dazwischen gibt's nichts. So mal ein bisschen moderat gibt's nicht bei dir, ne? Was hast du uns denn heute mitgebracht für schöne Musik? Ich hab dat Lied von mien Kaat mitgebracht. Ja. Und damit meint er nicht seine Katze. Das war nämlich ganz kurz ein Missverständnis. Du singst nicht über eine Katze, sondern über? Ich singe über meine Hütte. Eigentlich heißt es das Hüttenlied. Ich spreche selber kein Platt. Ich konnte das einsenden und großen Dank an der Stelle an Klaus Stehr, bei mir aus der Stadt. Klaus Stehr hat das übersetzt. Ja, ich weiß nicht, ob er hier ist. Ist er hier? Hallo Klaus. Wir kennen uns gar nicht. Aber, ja. Vielleicht guckt er im Livestream zu, wer weiß. Oh. Ja, wenn ja, Klaus, danke. So, wirst du denn noch weitere plattdeutsche Songs in dein Repertoire übernehmen nach diesem heutigen Tag? Das ist eine sehr gute Frage. Es macht Hammerspaß, auf Platt zu singen. Also es ist total, also ich habe angefangen, das Lied zu üben, und die ersten Male musste ich jedes Mal abbrechen, weil ich so lachen musste, weil es irgendwie richtig Spaß macht. Also nicht, weil ich es lächerlich finde, sondern weil es einfach Spaß gemacht hat. Und am Montag bin ich im Studio und ich habe überlegt, den Song, der kommt dann nicht auf Hochdeutsch ins Album, der kommt dann auf Platt. Großartig! So muss es sein. Dankeschön, Matteo. Wunderbar. Du hast ja wirklich am wenigsten jetzt zu verkabeln, aber ich würde mal sagen, du machst das schon mal. Genau, Johannes geht schon mal an seinen Arbeitsplatz. Großartig. Ich gehe mal davon aus. Und sonst hören wir es, wenn du es nicht durftest. Es ist sehr hell hier vorne, ne? Ja, großartig. So groß bist du gar nicht, Matteo. Ja, aber ich habe ja gesagt, er hatte einen Ostfriesen verschluckt als Kind. Wir sind ja alle etwas größer. Ja, sehr, sehr schön. Also Matteo, ich habe schon jetzt Freude an dir und ich werde gleich auch lachen, aber nicht, weil ich es lächerlich finde, sondern weil ich Freude an dir habe. Also einen großen Applaus, lacht mit mir, lacht mit uns und Matteo Fuchs. Hey, moin Leer! Schön, dass wir alle hier sind. Yeah! In en lang Nacht heff ik en Kaat vör mi buut, Holt un Steen stapelt, eenfach so. Dorna noch de Wagen mit Lehm düchtig füllt, von do an steiht mien Kaat, red ik hier. Denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. Wenn de Küll ankummt, föhl ik mi alleen un leng na en Minschen, vermiss Tweesamkeit. Ik seek na een, för den dat passlich weer, der sik in en kole Nacht in mien Arms anbuken dee, der weit von de Stadt keen Leng mehr harr un mit beiden Hänn fast de Freert holen kunn. Tosamen stahn wi mit de Morgensonn op un danzen op dem See. Strietschoh loop. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. So jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. So dicht as Sneeflocken fleegt, weer man twee tosamen. Blots dat mit Marven is Heizung wekenlang. Keen Vörhang, man Iesbloom an de Schiev. An en düüstern Dag duust du mi bannig goot. Sneestörms maken de Döör sogor dicht. Röhrst du mi sachten an, föhl ik mi al verföhrt. Wenn de grote Fröhjohrsdau uns utenanner bröcht, denn weetst du aver seker, wo du mi finnen würrst. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. So jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt mit Snee un Ies. Jichtenswenn kummt de Winter, denn warrt dat wedder koolt. Mien leevsten See warrt todeckt, warrt todeckt mit Snee un Ies, yeah! In en lang Nacht heff ik en Katt vör mi buut. Matteo! Applaus für euch zurück. Und du klatschst zurück. Ein freundlicher Kerl, meine Fresse. Also, danke, dass du da warst. Und wir haben schön miteinander gelacht. Und danke für deine Musik. Und ich freue mich sehr, dass wenigstens ein plattdeutsches Lied auf deinem nächsten Album sein wird. Wann kommt es raus? Also das ganze Album? Das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage. Ich weiß noch nicht, wann. Montag ist der erste Studiotag. Werbung in einer Sache. Es wird „Junger Mensch mit Gitarre nervt“ heißen. Falls ihr das irgendwo mal lest. „Junger Mensch mit Gitarre nervt“. So heißt das Album. Großartiger Titel. Würde ich sofort kaufen. Scheißegal, was drauf ist, ehrlich gesagt. Das hänge ich mir an die Wand. Großartig. Also, danke, Matteo. Danke, dass du heute da bist und uns mit deiner Musik erfreut hast und überhaupt mit deiner ganzen Person. Tritt dir nicht ein, ne? Macht's gut! Op de nächste Band, op de nächste Band frei ik mi so wat van dull. Un dor is eenfach ok dat Gode, dat ik nich in de Jury sitten do un man blots de Moderatorske hier boven bün. Denn ik kenn de, also de meisten Minschen in disse Band, de kenn ik al. Se sünd ok Wiederholungs-Mitmakers. Talea hett eenmal bloot mit Gitarre hier mitmaakt, denn was se hier mit en Trio un nu is se mit sess Lüüd hier baven op de Bühne. En groten Applaus för Dropout ut Oostfreesland! Ja, nu heff ik dat seggt, dat ik mi so freien do, un nu kummt keen een, ne? Talea, ist es denn die Möglichkeit, wirst du das erste Mal mit mir auf der Bühne wirklich sprechen? Ja, ja. Großartig. Magst du noch so en Trapp na vörn kamen? Wunderbar, du süchst fantastisch ut. Funkelst hier. Wullt du egentlich rinflegen? Also, wi harrn hier villicht noch so 'n Hängepunkt hatt, so as Helene Fischer villicht? Bloots nich. Nee. Helene Fischer is ok nich so dien Musik, ne? Nee. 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 Eher nicht so, nein. Wat is denn diene Musik? Segg doch mal, wat is denn dien leevste Band op de hele Welt? Also ich mag gerne Rock- und Popmusik. Natürlich die Deichgranaten. Un dat is ok de Grund, worüm du mit dien Band Dropout natürlich as us Support spöölt hest hier in'n Mai. Un wi weren leep stolt. Also, dat kann man worrn, wenn man bi Plattsounds mitmaken deit. Man kann Supporting Act van de Deichgranaten weern. Ik weet nich, also ik finn, dat is dat Hööchste, wat du överhaupt worrn kannst in de Welt. Jetzt, nu sünd ji weer dor. Aver ji sünd ja al mal, also du büst al mal hier west un du hest ja ok al en Pries mit na Huus nahmen. Welke Pries was dat? Also ich hab zweimal oder dreimal, zweimal den Publikumspreis gewonnen und einmal den zweiten Platz gemacht. Aver dat langt di nich. Dat langt jo nich, ne? Wullt du ok even na vörn kamen? Hier. Jo langt dat nich, ne? Hest du al mal mitmaakt bi Plattsounds? Nee, ik bün vandaag to'n eersten Mal hier un wi willen natürlich winnen. Logisch. Dor willen wi mal hopen, dat wi dat henkriegen. Ansonsten, ja, Deichgranaten natürlich top. Ik hebb de al betahlt. Nee, aver ik hebb hier noch well stahn. Tommy, Tomke. Ik kumm mal even op disse Siet. Tomke, du büst ja ok heel wat Besünners, ne? Du hest dree Semester, is dat richtig? Twee Semester Plattdüütsch studeert. Wo hest du dat denn maakt? Dat heff ik an Universität in Ollnborg maakt. Wunnerbor. Un nu büst du en plattdüütschen, wat maakst du nu mit Plattdüütsch? Ik heff dat in so'n PB-Beriek maakt. Egentlich studeer ik Pädagogik. Hest du denn vör dat Studium al Plattdüütsch proot oder en plattdüütschen Sozialisation hatt oder so? Ja, mien Vader. Hey. Also, dat is dien Vader. Jungs is nee. Ik kann hier Platt von Hören seggen, wa? Ach so, du kannst Platt von Hören seggen un se hett dat nu studeert. Ah, du wullt weten, of he bloot an Kaulen is, ne? Ja. Nu kann ik dat verstahn. So, un se, well is dat? Dat is mien Süster. Ha, is die ganze Kelly Family hier auf der Bühne, oder was? Großartig. Talea, du büst aver nich an de anner Lüüd verwandt hier, ne? Man mutt dat ja immer mal tüschendör fragen, ne, in Oostfreesland. Kann der Stammbaum ja auch mal ein Kreis sein. So. Ja, da ist alles gut hier hinten. Bist du aufgebaut? Du hast ja schon mal hier teilgenommen, ne? Ja, du hest al mal deelnahmen. Du kannst ja ok Plattdüütsch proten, ne? Nee, du kannst kein Plattdeutsch, aber du kannst trommeln. Das letzte Mal noch an der Obstkiste, an der Cajon, heute an dem ganzen Drumset. Ich glaube, wir sind soweit. Johannes, sind wir soweit? Wir sind sowas von soweit. Dat Klaveer is noch nich an. Ik segg dat man bloot. Nu aver. Wunnerbor. Also, ik wöör seggen, wi freien uns nu op de Kelly Family van Oostfreesland. Nein, Quatsch. Op Dropout hier ut Oostfreesland mit de Song Allerbest. Hey du, wo is mit di? Büst du tofree? Oder dröömst du ok dorvan, jemand anners to ween? 13 Arenen. Wenn ihr gleich mal nicht Ärger mit Tjark bekommt. Der hat schon Puls jetzt, glaube ich, ne? Großartig, nochmal hier euer Applaus. Dropout mit Allerbeerst. Jelle, willst du dir auch noch einen Applaus abholen? Wie sieht's aus? Komm, komm, einer für dich. Schließlich hast du da ganz schön afmerackt dor achtern. So. Großartig. Fein, dat ji dor sünd. Fein, dat ji de plattdüütsch Spraak ok hier in Oostfreesland an 't Leven hollt. Also, ihr entspannt euch jetzt. Ja? Und wir sehen uns gleich hinter der Bühne. Ich hole jetzt erstmal die nächste Band auf die Bühne, die jetzt in eurem Konfettiregen hier singen darf, was vielleicht auch ganz schön ist. Hier ist aus Kemme bei Hildesheim für euch Calorific. Sie kommen nur auf die Bühne, wenn ihr bis zum Ende durchapplaudiert. Wenn sie denn durchkommen. Calorific aus Kemme! So, Raphael. Mit PH. Hab ich mir extra sagen lassen. Ich geh mal auf die andere Seite. Obwohl, nee, da ist dein Gitarrenhals, Basshals, wie auch immer. Ich bleib hier stehen. Du bist da. Geht's dir gut? Oh, mir geht's sehr gut. Ja? Sehr gut. Ohne Alkohol bisher. Ja, natürlich. Andere Substanzen frage ich jetzt nicht. Du hast eine Sonnenbrille auf, man kann es nicht sehen. Ihr kommt aus Kemme bei Hildesheim, da wird bekanntlich nicht so viel alltäglich Plattdeutsch gesprochen. Trotzdem seid ihr heute hier. Ihr macht Blues bis Hardrock. Was hören wir denn heute? Ogen von de Düvel. Heißt Blues oder eher Hardrock? Es ist eher ein bisschen hardrockiger. Hardrockiger, ja. De plattdüütsch Community, de mag dat ja en bietje härter. So ist das. Ich bin gar nicht mehr auf dem Monitor drauf. Das macht auch nichts. Ich hab mich schon selbst genervt. Das ist in Ordnung. Ich brauch mich nicht hören. Okay, alles klar. Calorific. Calorific heißt genau was? Kalorifisch? Hochkalorisch? Also es hat eine mini kleine Story. Und das hat mit einem Müsliriegel zu tun, einfach nur. Ich hatte irgendwann Hunger, hab noch so einen Müsliriegel bei mir in der Tasche gefunden und da stand halt Calories drauf. Und weil wir so wuchtig und voller Ballaststoffe sind, hieß das Calorific. Ja. Das ist so ein kleines Hardrock-Müsli. So ein kleiner, so ein harter Riegel seid ihr. Irgendwas zwischen Snickers, nee, das ist zu ungesund, ne? Obwohl, ist schon zu weich, der Riegel. Alles klar, jetzt höre ich mich auch wieder. Großartig. Wie sieht das eigentlich hier hinten aus? Ja, ihr seid so langsam so weit. Das ist gut. Wie seid ihr denn, du machst genau bitte hier all das, was du jetzt tun musst. Und ich frage dich dann trotzdem Dinge. Ja, kannst du diese beiden Dinge gleichzeitig? Großartig. Wie seid ihr denn jetzt trotzdem dazu gekommen, auf Plattdeutsch zu singen, wenn auch das von zu Hause nicht unbedingt so mitgegeben ist? Wir wurden gefragt. Wir wurden gefragt. Und da dachten wir uns, ja, warum eigentlich nicht? Wär mal was Neues, wär mal was anderes. Auch wenn wir damit gar keinen Kontakt vorher hatten. Probieren wir unser Bestes. Und hören wir jetzt auch euer Bestes? Also seid ihr on the edge jetzt? Aber natürlich. On the Plattdüütsch edge? Wie sieht es aus? Wird Plattdeutsch nach diesem Wettbewerb noch irgendeine Rolle in eurem Leben spielen? Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Ja, doch. Seh ich in Zukunft. Ja? Ja, doch. Das finde ich großartig. Vor allen Dingen, wenn du mit dieser Herzbrille in die Zukunft siehst, dann ist unsere plattdeutsche Zukunft wirklich ganz rosig. So, denn verkabel di mal. Beherrschst du dat all? Oder mutten wi hier Gummitwist spölen hier baven op de Bühne? Schießbude bereit. Da hinten? Alles klar? Super, die Gitarre hier auch? Alles angestöpselt? Amp läuft? Ihr habt In-Ears drin? Laufen die In-Ears? Ja? Also bei ihm läuft's. Da ist was abgefallen. DDI-Box. Also, der Song heißt Ogen van de Düvel. Dor kunn ik ok sülvens dorop kamen, dat dat keen Blues is, man en Hardrock-Song. Un de Ogen van de Düvel sehn tominnst bi de Erzengel Raphael so ut as twee Harten. Un hett ok en Krüüz hier as Ohrring in't Ohr. Ja, ik bün leep gespannt. Ist schon wieder abgefallen. Sag mal, was ist denn hier los, Leute? Jetzt haben wir euch einmal an die Leine gelegt. Geht das schief, oder was? Haben wir's? Nicht so viel bewegen, bitte. Harter Riegel. So, ik geev di noch en beten Spiel. So, un nu will ik seggen, maak some noise. Is ok geil, ne? Make some noise. Maak en bietje Skandal för Calorific un de Ogen van de Düvel. Du fangst wedder an, wild to lopen. Denn dat Eenzige, wat du achterlattst, is Pien. Oh, nimm nich een, nimm lever twee. Du sühst beter ut, wann ik di seh. Denn de Düvel kiekt di an. Lügen schall et immer geven, ohne di to sehn. Un föhlst du nich de Wind, kiek in de Ogen vun Düvel rin. Lügen schall et immer geven, ohne di to sehn. Un föhlst du nich de Sinn, kiek in de Ogen vun Düvel rin. Oh. Worüm büst du bang, worüm is di Moot? Du kannst doon, wat du wullt, wat du wullt. De Tiet löppt af un ik heff keen Slaap. Ik heff nix mehr för di. Vergeet nich, wat du siehst, geiht üm mi. Oh, oh, Lügen schall et immer geven, ohne di to sehn. Un föhlst du nich de Wind, kiek in de Ogen vun Düvel rin. Lügen schall et immer geven, ohne di to sehn. Un föhlst du nich de Sinn, kiek in de Ogen vun Düvel rin. Oh. Schöön. Calorific! Harry, jasses nee. So as en Düvel blickst du. Also, wenn dat de Ogen van Düvel sünd, denn weet ik, dat ik nich in den Hemel kamen will. En groten Applaus för Calorific un de Ogen van Düvel. Dat weer mal Hüttenabriss hier, du. So, un ik glööv, dat word nu nich sachter mit de nächste Band, aver well weet. Laten wi uns överraschen. Nu mit en groten Applaus hier op de Bühne: Circuit Breach. Wo sünd ji, Jungs? Gregor! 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 Lass uns hier hinstellen. Dat is Gregor. Magst de woll lieden? Ja, dat is echt fein ut, ne? Guck, gleich Fans hier in Ostfriesland abgegrabt. Abgegraben. Oha. Oh, oha. Na ja, so weit seid ihr nun auch nicht weg. Ihr kommt aus Hannover. Oh, oh. Sind hier Lokalpatrioten anwesend? Ja, ostfriesische Lokalpatrioten. Mit Hannover ist schwierig, ne? Weil ihr sprecht ja so ein komisches Deutsch. Die hochdeutsche Seuche hat Hannover tief im Griff. Was willst du machen? Und das ist, also ich kann's mir noch nicht mehr erklären, weil, ne, die Kollegen aus Braunschweig, die sind ja weiter südlich und die haben das Brunswicher Platt. Und was ist da jetzt schiefgelaufen bei euch? Aber jetzt gibt es euch sozusagen als Pioniere der Replattisierung des hannoverschen Landes. Ah, das kann ich so nicht für uns in Anspruch nehmen. Wir sind noch nicht. Wir sind nicht die erste Band aus Hannover, die hier ist. Aber ihr seid die, die jetzt damit angefangen habt. Das heißt, bei euch liegt noch so der Zauber des Anfangs inne. Ah, ja, das ist immer eine schöne Zeit, kann man nicht anders sagen. Also vielleicht ergibt sich was. Ihr seid jetzt seit 10 Jahren miteinander unterwegs, oder? Ah, nee, leider nicht in der Besetzung. Ich wünschte, es wäre so. Wir sind 2013 gegründet worden oder eigentlich aus einer Combo hervorgegangen. Hauptsächlich war da hier, wo ist er? Gerade nicht da, baut auf. Flo, unser Leadgitarrist, da ist er doch. Und Timon war auch dabei. Der ist leider heute krank. Der feiert die Fieberparty mit, von der du gesprochen hast. Alles klar, mit der Sina vom Schlagzeug, von der Julia und mit dem Bildungsbürgertum in Westerstede. Muss eine geile Party sein. Ja, du, Platt und die Seuche bringen die Leute zusammen, ne? Das ist so, und gemeinsame Feindbilder. So, also, ihr macht, ich weiß nicht, vielleicht sieht man es so ein bisschen, aber ihr macht eine Mischung aus Melodic Death Metal, Symphonic Metal mit einem Touch Progressive Metal. Das ist ja, weil Metaler sich nie auf ein Genre einigen können und deshalb müssen sie sagen, ah, das machen wir doch. Oder sie erfinden komplett neue Begriffe. Also von Winter Metal zu Viking Metal, da wird alles erfunden. Also vielleicht kommt heute Plot Metal bei rum. Ich fänd's ganz gut. Es gibt ja, also man muss ja wirklich sagen, Plattsounds und die Metalmusik, die haben eine sehr, sehr lange Geschichte. Und die ist genauso lang, wie auch Plattsounds alt ist, nämlich 13 Folgen lang sozusagen. Wir sind die geilste Metal-Telenovela, die du dir vorstellen kannst. Nur halt nicht auf Mexikanisch und Spanisch, sondern auf Plattdeutsch. Wir haben hier in jedem Jahr so geile Metal-Bands gehabt. Eine ist daraus hervorgegangen, die Winnewupps. Ich weiß nicht, ob die heute da sind, also die Maulwürfe. Die kennst du, guck, ne, die haben es auch schon mal außerhalb hier von der Wesermarsch und aus Friesland geschafft, aufzutreten. Und von daher, die Metalmusik und die plattdeutsche Sprache scheinen einfach zusammenzugehören. Du, das passt wie Arsch auf Eimer. Das geht sogar, wenn du richtig in den Black Metal hochgehst. Wir haben vor einiger Zeit mit einer Band gespielt namens Verweser und die machen Black auf Platt. Verweser. Und wie ist da so die Geruchsbelastung? Oh, kann ich jetzt nichts Negatives drüber sagen. Also, ich kann jetzt aber auch nicht den Metaler vom Volksmusiker am Geruch unterscheiden. Das ist, könnte man mal mit zu Wetten, dass so ist. Ach ja, Wetten, dass, Gott hab es selig, bitte. So, aber ihr habt alle, das habe ich gelesen, einen realistischen Plan B, wenn das mit dem Metal und der Musik nicht funktioniert. Warum? Ja, weißt du, eigentlich ist unsere große Leidenschaft ja die Volksmusik. Aber da kannst du heute kein Geld mehr mitmachen. Und deshalb sind wir in den Metal gegangen. Das ist unser Plan B. Und eigentlich haben wir im Hintergrund die ganze Volksmusikkapelle. Die ziehen wir jetzt hoch. Wir haben jetzt demnächst einen Gig im Hinterhof meines Onkels. Ich glaube, es kommt ins Rollen. Ist es so? Ja, und du bist auch eigentlich nur, also in dir steckt eigentlich Andreas Gabalier in so einer Metal-Verpackung. Unbedingt. Wer ist das? Ach, den muss man nicht kennen. Entschuldigung, aber rein haltungstechnisch können wir den entsorgen. So, werden wir denn heute überhaupt etwas Plattdeutsches verstehen oder haben wir heute nur Growling am Start? Also wir haben ein bisschen Growling. Ich hoffe, ihr versteht's, aber das meiste ist tatsächlich sogar gesungen. Großartig, aber vielleicht können wir trotzdem ganz kurz, solange die dann noch irgendwie hier die Technik verkabeln, kurz darüber sprechen, worum es denn dann geht in dem Song, damit wir gleich mehr davon haben. Okay, ja, das ist jetzt natürlich Metal. Wir können jetzt nicht über Blumen und Einhörner singen. Könnt ihr schon. Ja, gut. Es wäre eigentlich cool, aber gleichzeitig ist das nicht true. Also da geht unsere Street Credibility sowas von flöten, das kannst du nicht. Also, der Song Duality handelt quasi von einer Freundschaft, die zerbricht, weil sich zwei nicht mehr auf Augenhöhe begeben. Ja, ich bin klein, ist okay. So meent ik, guck mal, aber oh, da ist die nächste Fanin. Ich sag dir, das wird noch ganz groß. Nach dem Gig im Hinterhof von deinem Onkel, du. In jedem Hafen eine andere Braut. Ich sag's dir. Und Leer hat einen schönen Hafen. So, wie sieht's aus da hinten? Ach so, noch mal 'n Suutje. Das war die angekündigte sehr lange Überbaupause. Und ich war sehr froh, dass an dieser Stelle Gregor neben mir steht, der nämlich genauso gerne redet wie ich. Gregor, hast du noch was zu erzählen? Oh Gott. Danke. Ja, ich kann hier mal, ich kann mal auffordern. Also, ich war tatsächlich vor 10 Jahren, 2013, war ich hier auch schon mal auf dem Plattsounds. Doch, ja. In welcher Stadt? Das war in Oldenburg. Genau. Und seitdem wollte ich eigentlich unbedingt mal Platt lernen. Und da ist doch hier mal ein Appell an die Hannoveraner: Macht einen verdammten Plattkurs an euren Volkshochschulen. Ja, bitte! Bitte! Oder zieht euch plattdeutsche Musik rein. Es ist ja sehr viel schöner und vielleicht auch einfacher, einen Zugang zu einer Sprache zu bekommen, wenn die irgendwelche Emotionen bei einem auslöst, ne? Also wenn du so denkst, so, oh, Gregor, Schatz, das ist unser Lied oder so, ne? Also dann ist es so. Wenn du das jetzt bei uns denkst, dann bin ich begeistert. Wie ist das denn bei euch? Wollt ihr auch 2027 in Wacken spielen, so wie die anderen? Nee, da können wir nicht gegen anstinken. Die stehlen uns nur die Show. Wir machen 28. Okay, 2028. Großartig. So, ich glaube, es ist alles verkabelt. Johannes sagt mir gerade, es kann losgehen. Jetzt können wir uns also freuen auf Circuit Breach aus Hannover, aus dem hochdeutschen Hannover. Danke, Gregor, dass du mit mir diese lange Umbaupause überbrückt hast. Großartig. Ein Applaus für Gregor schon mal vorweg. Und jetzt hören wir den Song So, ja, okay. über die zerbrochene Freundschaft. Dualität. Dualität von Circuit Breach för jo in Oostfreesland vanavend. Man darf klatschen. Ik kann 't nich sehn, den wiet weg Green, wat schüert, ok wenn wi faken Nerven betahlt för ehr. Keen is de Keerl, de as kenen döör. Ik weet nich, worüm op een Aart tro ik den Ogen kühn un plaster den Partner den Dag sien Licht. Kann kuum faten, wo dien eiskalt Wumms in mi sticht. Kuum as en Minsch mehr von all dem weiß, was kann hier nich ween, wiet weg von mi. Zeigt mir mal eure Hände! van dien Licht, dat mi hier warmt. Un wenn bi de Grund von 't Höllenfeuer mi boven lahmt, schall mi nich för di ween, wat du för mi all worrn. Dat schall nu anners weern as ledig Schaal, kann ik nich gahn mit dir tohoop dorhen, wo den Dag sien Licht, wo Lieken plaastert. Plattfunk! Ihr seid klasse! Ik finn keen annern Spoor. Hau of, breek ut, schall mi nu bewiesen, de Sünn weerst du, nu is dat ut. Ik finn keen annern Weg. Ik loop nu weg. Ik mutt van di, de Sünn weerst du. Dat is nu ut. Ja! Plattsounds, zeigt mir eure Hände! Hat man hier den Strom abgedreht? Ja, ich muss eine oder zwei Sachen loswerden. Ja, das ist Pech gehabt. So, ganz wichtig, der Typ hier hinten am Schlagzeug. Wir sind leider momentan ohne Schlagzeuger und er hat einfach mal in einer Probe diesen Song gelernt und spielt den mit uns. Das ist Neo von Sleeping World. Dankeschön. Großen Applaus für Circle Breed mit Melodic Death, Progressive Touch Metal. Platt. Wir nennen es jetzt einfach Platt-Metal. Es ist ein neues Genre und ich finde, dafür muss es in Wacken irgendwann neben Harder, Faster, Louder noch Platt geben. Ich finde, es braucht vier große Bühnen und dann spielt ihr da alle. Bitte. Dankeschön. Großen Applaus für euch nochmal. Dankeschön. Oh, sind sie nicht süß, die harten Jungs? Oh, da kann man sich gleich verlieben, ne? Es ist so, wen gucke ich jetzt gerade an? Hilfe. So, während hier hinter mir abgebaut wird, wird hoffentlich gleichzeitig auch schon aufgebaut. Denn nun darf ich aus dem Süden Hamburgs, aus Buchholz, auf dieser Bühne begrüßen Quadrophobia. Wo seid ihr? Ah. Herrlich. So. Oh, Jungs, hat euch Mutti heute Morgen das Gleiche angezogen? Was ist denn da los? Was ist? Da stink ich ja richtig ab gegen euch. Meine Güte, so ein Onesie. Ist aber auch nicht gerade schlecht, muss ich auch sagen. Sagst du's bitte noch mal? Dein Outfit ist auch nicht schlecht, bin ich ehrlich. Dankeschön. Dankeschön. Ihr kommt aus Buchholz. Das ist ja so ein bisschen wie, keine Ahnung, Delmenhorst. Ja. Ja, in der Nordheide. Schöner Ort. Gibt eine Schule, gibt ein paar Schulen, es gibt Musik. Wir kommen daher. Es gibt die Empore Buchholz. Ja, da waren wir noch nicht drin. Mal gucken, was die Zukunft so. Wisst ihr übrigens, dass der künstlerische Leiter von der Empore Buchholz ein Oostfriese ist? Das wusste ich nicht. Ich glaube, ab jetzt, also solltet ihr einigermaßen euren Job gleich gut machen und nicht total verkacken, ne? Dann wäre das was, was ihr auf die Bewerbung schreiben könnt für die Empore Buchholz. Ich muss ja nicht singen, da muss sich anders angucken. Also. Es geht auch so ein bisschen um die Musik, glaube ich. Oder tanzt du heute nur? Ich spiele nur Bass. Das ist. Du spielst nur Bass. Das finde ich geil. Aber um da auch einmal ganz kurz, ja, es ist so ein bisschen wie die Bratsche im Orchester, ich weiß. Aber man muss ja wirklich sagen, dieser Bassplatz bei euch in der Band war eher so der Schleudersitz in der Vergangenheit, ne? Da saßen schon ein paar mehr Menschen drauf. Seit wann bist du dabei? Ich seit 2020. Ich bin auch 10 Jahre jünger als die anderen beiden. Ich war damals ein Lehrer von Jannis, der war mein Mathelehrer. Nochmal, nochmal, Entschuldigung, nochmal. Wer war? Ho, Brauner. Wer war jetzt wem ihm sein Lehrer? Jannis Kühl war mein Mathelehrer auf der Realschule bis 2018. Du bist Mathelehrer? Jetzt mache ich mich hier richtig unbeliebt. Aber es stimmt leider. Schuldig. Warst du denn gut in Mathe? Das ist ja die Frage. Ich studiere mittlerweile, also ich glaube, ja. Mathe? Psychologie, aber nein. Kein Mathe. Kein Mathe. Dafür braucht man aber auch Statistik, muss man ein bisschen Mathe können, ne? Das ist großartig. Jungs, macht da hinten bitte keinen Stress, ne? Nicht, dass ihr die Becken durcheinander bekommt. Nicht, dass jetzt jemand nach Buchholz fährt und der andere fährt irgendwie nach, wo kamen die her? Nach Delmenhorst. Und dann habt ihr die falschen Becken im Gepäck. Stellt euch das mal vor. Falsches Becken, das passiert mir ständig. Ja. Oh Gott, jetzt wird's schlimm. Der braucht, ja, möchtest du, ja, der muss noch aufbauen, alles klar. Dann kumm du mal bi mi bi hier. So, Buchholz. Bist du da an der Schule von Tim Yalcin? Von wem? Nein, okay, alles klar. Ein Freund von mir ist da jetzt auch Lehrer. So, okay, nee, leider nicht. Was ist denn schiefgelaufen in deinem Leben? In meinem Leben? Ja, ich bin mal im Zug eingepennt. Das ist mal schiefgelaufen, aber gewaltig. Nee, aber ich meine jetzt eher so, dass du Mathelehrer geworden bist. Oh, ja, man muss halt irgendwann sich entscheiden, was man tut, wa? Aber das ist ja nicht alles, was man im Leben macht. Man steht ab und zu noch mal auf der Bühne und macht was ganz anderes. Ein Glück. Ein Glück. Also, ich hab gelesen, ihr macht, also eure Musikrichtung ist irgendwas zwischen Reggae, Tango, Rock und Punk. Kriegen wir das heute Abend alles auf die Ohren? Leider nicht. Aber wir haben uns was ausgesucht, was schön nach vorne geht, dachten wir für heute Abend. Und ihr kriegt ein bisschen Punk auf die Ohren. Also zwischen Rock und Punk. Alles klar, aber das kann auch nur ein Mathelehrer so sagen. Jetzt kriegt ihr was, was so richtig nach vorne geht. Ja, so nach vorne. Großartig, du, ich mach gleich eine Ableitung mit dir. So, nee, eine Extremwertstellenberechnung. 2 Minuten, sagt der Johannes noch. 2 Minuten kann ich sowas von labern. Was hast du denn? Das ist eure Setlist. Ja. Ich dachte mir, vielleicht vergesse ich, was wir heute spielen wollen. Genau. Möchtest du mal kurz dem Publikum zeigen? Ja, also es steht einfach nur drauf Saarhorn. Oder steht Ballern bei 1, warte, 1:02. Ballern bei 1:02, alles klar. Also Saarhorn. Was heißt das denn genau und worum geht's in dem Song? Ja, wie schon gesagt, ich bin im Zug leider eingeschlafen. Und ja, darum geht der Song. Ich bin nämlich im Saagehorn wieder aufgewacht. Und ja, die Übersetzung habe ich mir sagen lassen, die übrigens auch von Plattsounds gemacht wurde. Ein Riesenapplaus nochmal dafür. Dankeschön, wir hätten es nie ohne euch geschafft. Ist Saaghoorn. Und ja, so ist der Song entstanden. Alles klar, freu ich mich. Ihr habt sogar, ganz kurze Frage, ihr habt ein Ortseingangsschild mitgenommen. Wie legal ist das hier nach Leer gekommen? Also, ich weiß nicht, ob's legal war, das nachzumachen, aber wir haben's nicht geklaut. Das würde ich jetzt auch sagen. Warte, alles klar. Aber es ist schön auf so einem Pressspan irgendwas, keine Ahnung. Großartig. Alles klar. So, ich würde mal sagen, wir spannen euch nicht länger auf die Folter. Jetzt geht es los mit Quadrophobia aus dem Delmenhorst von Hamburg, aus Buchholz, mit Saaghoorn. So, liebe Leute, könnt ihr eigentlich auch ein bisschen singen oder was? Das wollen wir gleich mal austesten, ne? Also ganz einfach, im Refrain, ihr werdet das sofort merken, aber wir üben das einmal. Und zwar wiederholt ihr einfach Saaghoorn, okay? Wir gucken mal. Also, passt auf. Ik bün en Saaghoorn! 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 Und nochmal. Ik bün en Saaghoorn! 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 Naturtalente, sag mal. Damit können wir arbeiten und schon geht's los. Sind doch viele Musiker heute da. In een wunnerschöne Nacht waak ik op un doch ganz sacht. Dor röppt en Stimm luut von vörn: Wi haalt nu glieks en Saaghoorn. Saaghoorn, verdammte Schiet. Ik weit noch nich, is dat ganz wiet? Ik google dat un werd gliek bang, dat liggt in't Moor. Oh Mann, oh Mann. Ik dreih mi üm, seh Sump un Wold, wo ok de Deerte warrt nich holt. Un op den Feldweg sprang en an, dor vör mi weer en Trecker lang. Ik hau mien Kopp fast gegen de Lamp, is noch binnen bi den Kamp. Ik will hier weg, will 112, dor is en Arzt, kummt nich vörbi. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Mann, seid ihr gut! Ik gummel hier an'n Bahnhoff rüm un tell de Touren ganz eenfach rüm. Na Möödigkeit meist nich dösig dumm. Oder weer dat annersrüm? Langsam warr ik nu verrückt. Saaghoorn hett mi ganz doll drückt. Dat nehm mi mienen schönen Plaan. Ik will na Huus, nu bloots noch Kahn. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik schimp nu op den Automat, de gifft kenen goden Raat. Dat Ticket köst hier gor nich veel, dor weer noch Platz för Nies an Stiel. Ik pett dat as ik Dings ut Stahl un schrie ganz luut un bölk un prahl. Denn schufft he mi dat Ticket her: Kumm goot hen un nich vörher. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik bün mööd un frustreert, dat mi so wat jüst passeert. Ik harr en Cola geern köfft, man ik bün hier en Saaghoorn, weer en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Ik bün en Saaghoorn, Saaghoorn, Saaghoorn. Vielen, vielen Dank. Quadro Wir sehen uns in der Empore. Ja? Ich schreib euch so ein Empfehlungsschreiben. Ja? Alles klar, großartig. Danke, dass ihr heute hier den weiten Weg nach Ostfriesland gefunden habt. Wir freuen uns wirklich sehr. Ja, nu is dat so wiet, leve Lüüd. Wi kaamt to de letzte Bidrag in Plattsounds 2023 in de Wettstriet van de Bands. Un de letzte Band, de kummt ut Oostfreesland, ut Weener. Un hier is för jo Dirty Dip. Wo seid ihr? De dreckigen Dips. De fulen Dips. Ja, die brauchen so lange, dass der Applaus aufhört, bis sie vorne sind. Ja, nimm das Schild mal lieber mit, nicht, dass wir uns heute noch verfahren. So, ich darf mit Venko sprechen. Ist auch so geil. Man kündigt eine plattdeutsche Band an und dann heißt der Typ, mit dem man sprechen möchte, Venko. Venko, kummst du nu, oder wat? Also, die haben auf alle Fälle gesagt, sie machen das, was sie tun, weil sie nichts anderes können. Das unterscheidet sie sehr von der Band vorher. Ja, die können Mathe. So Psychokacke. Die können nichts anderes. Die machen Musik. Und die Musikrichtung von dieser Band ist laut. Das fand ich auch irgendwie schön. Un dat Feine is, dat Leed, wat ji nu singen doot, dat heet Dook op Land, also Nebel auf dem Land, um das mal zu übersetzen. Dat is ja ok futt op Plattdüütsch schreven worrn. Dat is kien hoochdüütschen of engelschen Leed west. Nee, dat hebben de nich översett, de hebben dat futt op Plattdüütsch schreven. Un dat gefallt mi natürlich heel besünners. All van de Jungs, de nu achter mi stahn un leep wichtig schienen, köönt Plattdüütsch proten, aver nüms proot mit mi. Aver nich all van de Minschen hier achter mi köönt Plattdüütsch proten. Kevin nich. Alle bis auf Kevin können Plattdeutsch. Liegt das am Namen, Kevin? Ich dachte, heute geht's um Inklusion und nicht um Diskriminierung. Ich wollte einfach mal, weißt du, wenn man selbst immer diskriminiert wird, muss man auch manchmal auf die Kleinen einfach draufhauen, weißt du? Alles gut, alles. So eine Selbstkompensation von der eigenen Diskriminierungsdimension. So, aver wo sücht dat denn ut, Venko? Wat maakst du denn dor? Dat is so schaad, du, ik harr so geern mit di en bietje proot, du. Ik meen, ji kaamt all ut Weener. Kaamt ji all ut Weener? Ja. Ja. Is dat so? Ja, sünd ji dor opwussen oder hentrucken? Sünd ji totrucken oder wat? Ja, de dree kaamt ut Möhlenwarf un ik kaam ut Weener. Allens kloor. So. Kevin, wie habt ihr euch denn so kennengelernt? Irgendwie in der Dorfdisse, seid ihr in der Schule gegangen zusammen oder was? Wir sind Kindergartenfreunde. Wir haben schon damals im Kindergarten mit der Schaufel so getan, als würden wir Gitarre spielen und so ist es dann. Oh. Genau so ist es gewesen. Ja, und dann irgendwann, als wir in der D-Jugend schön Fußball zusammen gespielt haben, Sportfreunde Möhlenwarf, kam dann ein Kollege an und meinte: „Lass mal ein bisschen zusammen zocken.“ Und dann hat er seinen kompletten Marshall Fullstack bei mir ins Kinderzimmer gestellt und haben wir ein bisschen gespielt und so ist das dann zustande gekommen. Ich finde es sehr, sehr gut, dass ihr den Sprung vom Fußball zu der Musik geschafft habt. Jetzt seid ihr zwar keine D-Jugend mehr, aber so viel älter auch nicht. Venko, du hast tatsächlich ein krasses Problem, ne? Du hast ein richtig krasses Problem. Kann ik di helpen? Was ist das Problem denn? Mien Jung, kumm her. Kumm an mien Bost. Wat? Kien Damp op Gitarre. Aver de Johannes is ja al dor mit sien Lucht an'n Kopp. Der Retter in der Not. Ah! Johann. Johannes, der Retter ist da. Alles klar, Venko. Ah, also, Venko, nu hest du so'n groot Problem hatt, dat wi gor nich mitenanner in Proot kamen sünd. Dat is leep schaad. Ik glööv, de Jungs sünd nu al kloor mit Synapsen sluten un so wieder. Sünd ji al kloor? Du, Venko, dann ist unser Gespräch jetzt ausgefallen, aber das macht nichts. Wir holen das nach. Maakt wi dat, ne? So ist das. Johannes, kann dat losgahn? Johannes, sprichst du überhaupt Plattdeutsch? Nicht? Von wo kommst du denn? Aus Berlin, alles klar. Gut, alles klar. Dankeschön, Johannes, dass du das mit uns heute Abend hier durchziehst. Finde ich großartig. So, denn wöör ik seggen, groten Applaus för de fulen Dips, för de Dirty Dips ut Weener mit Dook op Land. Geht in 2 Minuten weiter. Hilft ja nix. Entschuldigung. Dörv ik mal even hier de Trappen hoochgahn? Besten Dank. So, op de letzten Meters noch, ne? Wenko, wat hest du denn hier kört maakt? Aasstück maakt. Dat weet ik neet. Hey, ik bün slecht mit so wat. Ik kann ok keen Witz vertellen oder so. Nee, gor nich? Wat is denn los mit di? Nee, wi köönt aver villicht wat singen tosamen. Wat hollen ji dorvan? Irgendwat Plattdüütsch, keen Ahnung, Volkslied oder so. In Oostfreesland is an'n besten. Oh, Schiebung, Schiebung. Okay, Johannes, magst du mir sagen, was das Problem ist? Das Mischpult ist das Problem. Wir suchen das Problem gerade. Wir sind ihm aber auf der Spur. Also, wenn du noch ein, zwei Minuten was erzählst. Labern soll. Du sagst mir, ich soll, ja. Auch schön. Großartig. Ja. Wenko. Und zu Hause? Wat sall ik nu vertellen? Ja, und zu Hause, frag ich. Zu Hause? Ja, alles gut, wollt ich wissen. Ja, ja, best. Un sülvst? Ja, ok so. Nee, ik bün ja nu nett na Hamborg trucken, van Berlin ut. Also Johannes un ik, wi hebben uns trennt. Un nu wahn ik in Hamborg. Nee, Scherz. Johannes un ik, wi sünd noch nich tosamen west. Aver nee, ik wahn nu in Hamborg. Hest du irgendwenn mal in dien Leven dacht, ik will rut ut Oostfreesland, mal in't Grootstadtleven, Berlin of Hamborg of Köln of München? Ik was mal kört in Leer, dat hett mi reicht. Aver Leer is doch en fein kommodigen Stadt, dat mutt man doch seggen, oder? Ja, dat is en moje Stadt. Ja. Aver even en Stadt, ne? Stadt, ja. Un dormit kannst du nich so ümgahn, oder wat? Is nich so mien, is nich so mien. Oh, ist das schön. Oh, Johannes, immer wenn ich deine Stimme höre, da wird mir ganz warm ums Herz. Alles klar, das bedeutet, wir können jetzt anfangen. Okay, Tjark, auch wenn ich deine Stimme höre, wird mir warm ums Herz. Alles klar. So, noch mal einen großen Applaus für die Jungs aus Weener. Hier sind de fulen Dips för jo. The Dirty Dips. Besten Dank för jo Gedüür. Hört man mich? Ja. Wir brauchen Hauke noch. Wie, Moment, haben wir jemanden verloren? Kann in der Zeit der Bass mal kurz spielen? Lang Nacht, ik mutt na Huus, ik heff Smacht un will hier rut. Siet 10 Johr dat al wöör, nu is 't 10 na 6 un keen Taxi steiht vör Döör. Handy is leeg, ik heff all verloren. So, mit Morgen Jan to't Fenster ut. He seggt: Stapp in, ik fohr na Huus, ik fohr na Hamborg mit Lücht ut. Day on the road, fohr nee den Sloot, dat is hier keen een trüch. Day on the road, fohr nee den Sloot, dat is hier keen een trüch. sik dat Wachten doch lohnt. Besten Dank. Besten Dank, de Fulen Dips. Ik frei mi, dat sik dat Wachten so'n bietje lohnt hett. Stell di mal vör, dat weer nix west nu mit jo. Na, dor will ik nu neet över nadenken. Willst du nich dröver nadenken? Ji köönt jo nu to Rüch leggen, bietje verpusten. Un dat maken wi ok. Denn nu is Tiet, dat was de letzte Bidrag för Plattsounds 2023. Un nu treckt sik de Jury to Rüch. Ik glööv, dat word en sturen Entscheden. Wi sehn us nu foort in 20 Minüten weer. Denn kumm ik ok weer. Aver in disse 20 Minüten laat ik jo nich alleen, dat is ja kloor. Denn nu kummt en Band, de heff ik so wat von leev. Ich hab euch sowas von lieb, Jungs. Ich hab mich so gefreut, als ich wusste, dass ihr heute die Pausenclowns macht. Hier ist nämlich für euch Step Dragon. Keine Unbekannten bei Plattsounds. Obwohl, sie kommen noch nicht. Ich merke, sie kommen noch nicht. Der Applaus ist dem angemessen. Sie sind nämlich noch nicht da. Step Dragon, wo seid ihr denn? Jungs, lasst mich doch nicht alleine hier oben. Wie is es? Da sind sie, Step Dragon ut Beemsen. Ah, is dit schöön. So. Ah, da bist du. Macht ihr jetzt tatsächlich, macht ihr jetzt 20 Minuten plattdeutsche Songs oder wie sieht das aus? Jo. Wie konnte das passieren, dass ihr jetzt auf einmal 20 Minuten plattdeutsche Songs habt? Ja, wir haben hier fünfmal mitgemacht. Richtig. Und deswegen, man könnte natürlich auch sagen, deswegen dürft ihr nicht mehr mitmachen, aber stimmt eigentlich nicht. Letztes Jahr habt ihr gesagt, ihr macht so lange mit, bis ihr den ersten Preis bekommt. Dann habt ihr letztes Jahr den zweiten bekommen. Ich glaube, aus pädagogischen Gründen. Damit ihr dieses Jahr noch mal wieder mitmacht, aber nein, ihr seid einfach, ihr habt den ersten Preis sozusagen überschritten und seid jetzt einfach die Profis, die in der Pause auftreten. Also ich würde sagen, der größte Preis ist es, hier mit dir auf der Bühne zu stehen. Ah, ja, hab ich zu viel versprochen, Leute. Meine Güte, ja. Hey, Mrs. Robinson. Okay, den verstehen nur Leute über 50. Alles klar. Die machen auf alle Fälle jetzt gleich für euch Musik. Ich verabschiede mich jetzt ganz, also ik verafscheed mi nu kört von de Bühne. Bün in 20 of 25 Minüten weer dor. Ji köönt nu de Musik tolustern, mitnanner in Proot kamen, bietje wat drinken oder Drogen konsumeren vör Döör. Wat ok immer. Ik frei mi, wenn wi so'n bietje mitnanner in Snack kamen, in Proot kamen. Mien Naam is Annie Heger un ik bün foort weer dor. Dat is för jo Step Dragon ut Bad Beemsen. Bad Beemsen seid ihr doch, oder? Entschuldigung. Beemsen. Bad Bevensen. So. Aber ihr braucht noch ein bisschen, ne? Aber ihr fangt dann gleich einfach an? Super. Hallo. Seid ihr noch da? Wi sünd Stepdragon. De broken Delen von mi lieken grote Bannen. Ik sturr, wenn ik dörch mien Floh trüch loop. Man, ik sall di passen, as du mi wullt. Ik bün bereet. Weet von mi, laat et frie, as ik versöök, Leevde vergeiht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Mandag, Dingsdag, Wöönsdag, Friedag, ik snack Platt vanwegen di. Waak de Geist, laat et frie, dorüm bün ik so jaloux. Wat afgeiht, dat weet ik nich, dit Geföhl kann nie verkehrt ween, man ik sall di passen, as du mi wullt. Ik bün bereet. Weet von mi, laat et frie, as ik versöök, Leevde vergeiht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie mit mi, ik seh dat Licht. Platz aus, habt ihr noch Bock? Die Mikrofonklemme hat's erwischt. Der nächste Song heißt Griep de Chance. Ergreif die Chance. Mal bringen an dit Geföhl, wo du na söcht hest. Wies di, wo dat Leven geiht, Leven, dat du bald misst. Laat Leevde dien Geföhl beswiemen un spann un verleer de Kontroll. Man ik verwacht di to geneten. Lehn di trüch un frie dien Seel. Geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen. Geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen vannacht. Alex Kalitka am Bass. Sachte Pornostar in Nacht decken, di dat Licht bedecken. Beröhr mi, wo du dat magst. Verleren do nich noch mal. Geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen. Geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen vannacht. Oh, geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen. Geev de Chance, di villicht dat to föhlen, in di begraven. Du warrst dat wiss begriepen vannacht. Das nächste Lied ist ein neues Lied und ich muss auf jeden Fall in den Strophen mir den Text noch mal angucken. Ich hoffe, ihr verzeiht mir. Aber ihr seid ein wunderbares Publikum, Leer. Ja! Also im Altersheim war es ein bisschen schlechter. Also ihr seid schon echt gut drauf. Aber ihr seid wirklich das beste Publikum, für das wir heute spielen müssen. Yeah. doot, as heff ik keen Woort op di. Deit mi leid, man ik kann di mi nich behagen. Ik heff en Problem mit mi. Wo sall ik di seggen? Ik deed di so weh. Ik fraag nich na dien Geheemnis, ik speel mit dien Dämonen. Ik segg, ik do di bruken, man maak di doch bloots wedder. Ja, wenn ik weet, dat ik empfangen kann. Jümmer fröh, nie nich to laat. Hey! Leev is en Klischee. Kumm mal kloor, bün König von de Apathiee. Kumm mal kloor, Leev is en Klischee. Kumm mal kloor, bün König von de Apathiee. Kumm mal kloor. Du denkst, dat foortbringen. Bün nich un bün ok nie nich ween. Un wi doot dat liekers, wi maakt sük groot, just dat sünd för nix. Holen nie op, korrekt to spelen. Ja, so maakt wi dat. Ik fraag na dien Geheemnis, ik speel mit dien Dämonen. Ik segg, ik do di bruken, doch maak di doch bloots wedder. Sitt Nacht un harten Keerl, of ik nich woll so wohnen, dat du meenst, dat ik mi morgen kann. Jümmer fröh, nie nich to laat. Nie nich to laat. Leev is en Klischee. König von de Apathiee. Okay, nee. Leev is en Klischee. Kumm mal kloor. Bün König von de Apathiee. Kumm mal kloor. De Kroon fallt daal, de Kroon fallt daal, de Kroon fallt daal, de Kroon fallt daal. De Kroon fallt daal, de Kroon fallt daal, fallt daal, fallt daal. Leev is en Klischee. Kumm mal kloor. Bün König von de Apathiee. Kumm mal kloor. Leev is en Klischee. Kumm mal kloor. Bün König von de Apathiee. Kumm mal kloor, kumm mal kloor, kumm mal kloor. Dor kiemen, dor kiemen. Das nächste Lied ist ein Lied gegen Krieg und für Frieden. Und auch wenn wir diesen Song vor einem Jahr zu einem anderen Thema geschrieben haben, möchte ich gerne die Gelegenheit nutzen und sagen, jetzt in diesem Moment geht's den Menschen im Nahen Osten ziemlich scheiße und Zivilisten sterben auf allen Seiten. Es macht keinen Sinn. Und deswegen haben wir diesen Song geschrieben. Über den anderen Krieg, der immer noch am Laufen ist. Harr will us stelen, bit dat wi Leevde lehren. Dat is as licht, as du di denkst. Men nich verbiestert di, wiest, wo du doot maakst. Wat wist du denn, wenn dat Enn is? Ik seh en Poggenstohl an dicken Schienen, de Hitten lunnert. Mien Generatschoon küsst mi, mien Herr Putin. Dien Leevde maakt den groten Knall, dien Leevde maakt den groten Knall. Küss mi, mien Herr Putin. Dien Leevde maakt den groten Knall, dien Leevde maakt. Hannen warrt för Schütteln maakt, nie för dat Scheten. Helmen warrt di schützen, gifft di de Regenbogen. Küssen för Verleevte, ik segg, wi sünd Bröders. Us Mudders sünd verscheden, wi lüchten vele Klören. Ik seh en Poggenstohl an dicken Schienen, de Hitten lunnert. Mien Generatschoon küsst mi, mien Herr Putin. Dien Leevde maakt den groten Knall, dien Leevde maakt den groten Knall. Küss mi, mien Herr Putin. Dien Leevde maakt den groten Knall, dien Leevde maakt den groten. Dootmaken lohnt sik nie. Oder auf Englisch: There's nothing you should kill for. Oder auf Deutsch: Es ist total scheiße, dass irgendwelche Leute sich manipulieren lassen von Politikern, sich gegenseitig umzubringen. Yeah! Und auf Spanisch: ¿Dónde está la biblioteca? Nich mal för de Leev. Wow, küss mi, mien Herr Putin. Dien Leevde Dankeschön. So, düsse nächste Lied is ein Lied, was wir hier mal zu zweit, Alex, erinnerst du dich noch? Zu zweit beide mit Gitarren. Ich weiß, es ist immer ziemlich schwer, sich an Plattsounds zu erinnern. Geht ab, geht immer ab. Man sagt ja immer, die Leute im Norden wissen nicht, wie man feiert, aber ich muss schon echt sagen, hier bei Plattsounds immer die geilsten Partys. Jakobus, wo bist du? Und wenn man schon ein, zwei im Tee hat, dann fällt einem das Plattsprechen auch gar nicht mehr so schwer, ne? Habt ihr auch schon ein paar im Tee? Sprecht ihr überhaupt Hochdeutsch? Ey, ihr seid echt die Geilsten. Das geilste Publikum. Applaus für euch. Düsse Stadt is en Karkhoff, tominnst in en paar Johren. Du seggst, dor warrt sik nich veel daan, vundaag is keen grote Saak. Wark blots Brandwehr to maken, doch reckt dat schients nich ut. Ik seh op Straat blots Zombies in düsse dode Stadt. Wow, ah. Wow. Ik dröm an Dag un ik dröm op Platt. Ik hebb Frünn un de weren akkurat, doch wer kann leven un starv ik sacht, de Stadt deit sik nich scheren. Tofredenheit weer so wiet weg, wiet achter de Steern. Ik begrüün nix mehr deep in mien Hart, doch dat weer de Diek nich vull mit Schiet. Ik segg jüm, nix is dicker as Schiet. Un so nehmt wi de eenfachen Weg, as du woll weetst. Gifft nix för us, wi sünd nich in Laat. So wiet wi gahn, sünd dor sülvige Steern in düsse dode Stadt. düsse dode Stadt. Vielen Dank, Platzsau! Wir sind Stepdragon. Folgt uns auf Instagram. Stepdragon. Stiefdrachen. Ja, wie sieht's denn aus? Wie sieht's denn aus? Gibt's jetzt Zwischenmusik oder was? Ja, wir haben jetzt aufgehört. Let's go! Alright, let's get the party started. Ich kann noch weitermachen, Gymnastik. So. Moin, Oostfreesland! Sünd ji noch all dor? Seid ihr bereit für das beste plattdeutsche Lied 2023? Dann werden wir es jetzt küren. Aber noch mal eine ganz kurze Frage. Wie hat euch denn Step Dragon gefallen? Ja, ja, wat goot, dat de buten half de Konkurrenz lopen deen, wöör ik man seggen. So, un för de Priesverleihung wöör ik nu de Gladiatoren op de Bühne bidden, us Jury in 2023. Un dat sünd Jule Greim, Insina Lüschen, Frank Jakobs, ik kann nich sehn, wer dor nu kummt, Stefan Meyer un wo is Werner? Wo? Werner maakt Fotos. Ja, man kann so 'n bietje Applaus geven, wöör ik seggen. Maakt man en poor Geräusche. Ach so, ik stell mi eenfach in't Midden. So, ik will nu nich mit elk un een van jo nu doröver proten, of ji jo de Koppen inhauen hebbt oder nich. Ji sehn noch heel akkraat ut, mutt man seggen. Ihr habt die Helme abgesetzt. Ich mach gleich mal auf Hochdeutsch weiter. Jule, darf ich dich ganz kurz fragen, wie war's denn in dieser doch wirklich ja auch Veteranenjury, die hier alle schon mal dabei waren und du als Neuling? Oh, ich hab mich so wohl gefühlt. Es hat auch so Spaß gemacht. Also wir mussten schon auch echt diskutieren, ja? Es war keine einfache Entscheidung. Es war eine schöne Entscheidung auch. Es war eine schöne Entscheidung. Das hat sie wirklich gut gesagt, oder? Aber wi fangt ja nu eerstmal an mit de Publikumspries. Un de Publikumspries, dat hebbt nich ji, also, utwählt, nee, de Online-Community. In de verleden Weken hebbt de ofstimmt över all de Contestants, de Wettstrieders, de ji vandaag op de Bühne sehn hebbt. Un well van jo will denn de Publikumspries vandaag? Dat maakst du, Stefan. Wullt du mien Mikrofon hebben? Ik wöör di dat, in Vertrauen wöör ik di dat Mikrofon geven. Wi kamen nu to de Publikumspries Plattsounds 2023. Un Stefan Meyer van de Ollenburgische Landschaft, de warrt de nu verlesen. Ja, ik dank di. Wenn dat man nich en Fehler weer, mi dat Mikro to geven. Ja, ji möögt mi nu hauen, ji möögt mi nu slaan oder wat ok anners maken. Dissen Pries, de stunn al vördem fast, dor hebben wi as Jurymaten nix mitenanner to kriegen. Blots ik bün blied un frei mi düchtig, de to övergeven hier vanavend. Ik bün en groten Fan van 80er-Johr-Musik un hebb disse Textzeile al leest. Stay on these roads van a-ha, aver nee, Fall neet in Sloot. Dirty Dip hett de Online-Voting wunnen. Kummt op de Bühn. Dirty Dip, bitte op de Bühn. 18, bitte 24. Ut Weener in Oostfreesland. Dirty Dip hett dat Online-Voting wunnen, 300 Euro. Publikumspries för de fulen Dips ut Weener. Denn hett sik dat ja doch noch lohnt mit dat Technikgedudel. Grootartig. Dat is jo Pries. Ik glööv, ji mutten nu de, dat is jo Pries. Ji mutten nu de Scheck nehmen. So, un ik gah nu ut Bild rut. So, un nu gifft dat een Foto. Ganz natürlich, Jungs. 300 Euro! Ja, dat warrt en heel groten Slickertuut, glööv ik. Nicht alles auf einmal ausgeben, Jungs. So, ji blieven hier eenfach stahn. Villicht so'n bietje dor, na dor, ja, ruckeln, dat weer fein. So, nu kaamt wi to de darde Pries, de darde Jurypries. Un de is ok doteert mit 300 Euro. Un dat gifft natürlich ok disse lüttje Trophäe dorto. De darde Pries, de warrt nu övergeven van Frank Jakobs. Dat is dien Mikrofon, mien Jung. Mien Mikrofon, ja. Also als erstes mutt ik mal seggen, wi hebben uns düchtig amüseert hier as Jury ok. Also, wi hebben richtig goot Musik höört. Ji natürlich ok hier, de all hier dor west sünd. Un ik kann bloot jeden empfehlen, wieder to maken mit plattdüütsche Musik, weil, genau. Wi bruukt nämlich bi NDR 1 Neddersassen un Welle Nord un so wieder ok immer 'ne plattdüütsche Musik. Also, wenn ji mal in't Radio spöölt worrn, Plattdüütsch is op jeden Fall immer 'n Chance. Genau, un wi hebben uns wirklich stuur daan. De Publikumspries is nu ja al vergeven. Dat wussen wi vördem gor nich, well de kriegen deit. Wi harrn ja seggen kunnt, ah, den weten wi al un denn hebbt wi al mal een, aver wi harrn keen Ahnung un wi hebben wirklich hen un her överleggt un dat weer ziemlich knapp to'n Enn. Un ik kann bloot seggen, de sünd na vörn hen gahn un se staht nu ok al vörn, nämlich Dirty Dip. De darde Pries bi Plattsounds 2023 an Dirty Dips ut Weener, ut Oostfreesland. Heimspööl! So, ja, wullt du doch mitgahn, Stefan? Eenfach mitgahn. Wunnerbor. Is dat de? Un noch een Foto! Herrjasses. Hebbt ji en Proberaum, wo man dat so ophangen kann? Ja, dor warrt nickt. Dor warrt nickkoppt. Dat is fein. Wunnerbor. 600 Euro. Herrjasses. Wat maken ji dormit? Also 600 Euro, dor kann man ja al so'n Bandfohrt mit maken oder so wat. En Kohlfohrt mit de Band un de Fans. Nee, wi harrn överleggt, dat wi dat vunavends noch op Kopp hauen. Ladet ihr mich ein, also krieg ik en Inladen, also kann ik mi wat wünschen? Ja, is dat so? Okay, ik harr woll geern en Klupp Beer, dat weer fein. Is dat noch in? Ja, ne? Dat kann man noch. Wunnerbor. Also besten Dank. Haut dat villicht nich allens vanavend op Kopp, dat weer fein. Denn wi willt noch vööl van jo hören. Un ik glööv, so'n bietje Stütt un Stöhn, dat is leep goot för so en Band. Un villicht hebbt ji ja noch irgendwat, keine Ahnung, Proberaummiete oder so wat. Oder 'n ne'en Gitarr oder 'n ne'en Amp oder so wat. Irgendwat, wat ji noch wieder na vörn bringen deit. Un denn köönt ji ok irgendwenn nich blots in Oostfreesland spölen, man ok in Celle oder so. Ja? Nochmal en groten Applaus för the Dirty Dips, de fulen Dips. So, kamen wi to de tweede Jurypries vanavend. Un de tweede Jurypries, de warrt in Sina Lüschen, du warrst also rutgeven. Ja, is dat nich en fein Ding? Hest du egentlich irgendwenn mal in dien Leven bi so en Wettstriet mitmaakt? Bi plattdüütsch Leeswettbewerb natürlich, ne? Un bi'n Theaterwettbewerb, aver nix Musikalisches, ne? Un nu büst du to oolt, ne? Ja, dat wöör ik ok seggen. Aver dat maakt nix, ik dürt ja nu in Jury wesen un de tweede Pries verdelen. Dat is würklich wat Besünners. Un wi hebbt vööl diskuteert, aver wi hebbt natürlich ok us en bietje enig west. An disse Stell to'n Bispeel. En tollen Performance, en Leed, wat sofort in Ohr geiht un dor drin blifft. Musikalisch un performancemäßig all wunnerbor. Un wat wi in disse Dagen wirklich goot bruken. Dor is nämlich en Lücht. Kannst du dat sehn? Un so'n bietje Hopen to verbreiden in de Musik un ok noch wat uttoseggen, dat hett us leep beindruckt un dorüm geiht de tweede Pries an Terraform ut Celle! Terraform ut Celle! Dat is jo Pries, 600 Euro gifft dat vandaag för jo. Un ok wenn dat nix mit jo Leed un jo Performance to doon hett, un ok wenn dat nu gor nix mit de Pries to doon hett, de beste un tollste un mooiste Liebeserklärung an Plattdüütsche mutt ja ok noch mal fiern worrn, ne? Richtig. Absolut. Besten Dank! Terraform ut Celle! Dat is jo Pries! Fotos sünd maakt? Okay. Seid ihr ein bisschen glücklich? Ja, ja, sehr, wirklich sehr, sehr glücklich, ja. Habt ihr damit gerechnet? Nee. Nee. Auch mit dir habe ich ja noch gar nicht gesprochen. Meine Güte. Hallo. Schön, dass du da bist. Bist du glücklich? Ja. Das ist schön. Großartig. Ihr bleibt hier stehen. Denn nu kaamt wi to de eerste Pries. Un för de eerste Pries will ik noch well hier op de Bühne begröten. Un dat is us Präsident, us oostfreeske Präsident. De Präsident van de Oostfreeske Landschop. En groten, warmen Applaus för Rico Mecklenburg. Mien Snüüsvent, du. Mariasses. Wo hest du disse Avend beleevt, Rico? Ja, dat was wunnerbor. Ik bün so blied, dat dat so aflopen deit. Ik was ja al 2018 hier. Un vanavend is dat noch mal weer mehr Publikum, wunnerbare Moderation weer. Un dat geiht so goot hier in't Zollhaus un also alles Technik, all hett goot klappt. En hartlichen Dank un ok an uns Plattdüütsch-Büro. De hebbt dat nämlich allens organiseert. Grietje Kammler an Spitz. So, aver nu word dat spannend. Rico hett nu de Trophäe in't Hand. Stefan hett noch de Scheck in't Hand. De eerste Pries is ja doteert mit 1000 Euro. So, un Rico, du düürst nu disse Pries vergeven. Ja, dat will ik geern doon, wenn wi villicht noch en bietje Stöön van d' Jury hebben. Ik weet nämlich nich, wer de Pries kriegen deit. Wer maakt dat? Jule, du maakst dat. Okay, dann, wow, dann hab ich jetzt diese Ehre, überraschenderweise. Ich darf den ersten Preis überreichen an eine Band, die uns überzeugt hat. Mit allem eigentlich. Und somit geht der erste Preis an Circle Preach. Wullt du noch wat seggen, Rico? Circle Preach! Dat sünd de langhaarigen Bombenlegger. Ja, wunnerbor. Dat was en Performance un all, wat dorto gehöört, dat was heel goot. Besten Dank, Rico. De Karriere, de is noch nich to Enn. De Karriere, de fangt nu eerst an. Plattdüütsch. Plattdüütsch un Metal, wi hebbt dat seggt, dat passt eenfach tosamen. 1000 Euro un de Trophäe. Un se trecken in dat Halffinale van Local Heroes Wettbewerb. Yes! Gottchen, seht ihr jetzt brav aus. So, Circuit Breach. Wi maken dat ja so as bi't Eurovision Song Contest. Ji spölen jetzt noch eenmal de Winnertitel. Also Haare noch mal auf, Brille absetzen. Ja? Und dann dürft ihr noch mal an die Arbeitsgeräte ran. Johannes hat schon so ein bisschen was vorbereitet, ohne dass ihr merkt, dass ihr jetzt der Sieger seid. Aber es müssen noch so ein paar Instrumente angeschlossen werden. Also, Run, Baby, Run. Haalt jo Instrumenten un wi wachten nu dorop, dat wi jo Winnertitel noch eenmal hören un denn maken wi de Füertügen an. Un wi pogen hier noch so'n bietjen un moschen us dör de, villicht ok noch so'n Wall of Death oder so was. Ja? Wi maken to, ne? Alles klar. So, also ihr macht das schon. Rico? Ja, wi hebben noch wat Wichtiges to doon, nämlich de Jury, de mutt ja ok bedankt worrn. Un nu hebben wi dor noch en lüttje Präsente för de Jury. Ik fang mal mit Insina an. Von Harten Dank. Jule. Vielen Dank. Habt ihr toll gemacht. Die ist für So, Mannlü hebben wi ok. So, Werner Jürgens, wo is Werner Jürgens? Der fotografeert, ne? Un noch för Dagbladen. Wo is he? Oh, dor is he. Also noch mal en groten Applaus för de Jury, de hebben dat goot maakt. Un goot, wie all de Johren hett dat ok weer Anni sehr goot maakt. Wunnerbar. So. So kann't wiedergahn. So. Leve Lüüd, ik hebb noch een Opgaav, un zwar hebben die besten SchülerInnen der Welt mich damit beauftragt, ihre Lehrerinnen heute Abend einmal zu grüßen. Und deswegen grüße ich an dieser Stelle Carmen Petersen und Anja Enninger. Ihr seid die besten Lehrerinnen wohl der Welt, sonst hätten euch die besten Schülerinnen der Welt heute Abend gegrüßt. Finn. So, Jule, kummst du eenmal mit mi na vörn? Rico, du büst nu dor unnen mit de anner Lüüd, mit de Pöbel. Ja, ji gaht na unnen un ji maakt nu Party. Dat is jo Opgaav nu. Un allmal de, ne, also die Haare in Schwung bringen und so. Gleich wird hier die Wall of Death aufgerufen im Zollhaus. Komm ruhig einen Schritt noch weiter nach vorne. Jule, du warst ja jetzt nun das allererste Mal in der Jury. Du hast schon gerade eben gesagt, das war ganz schön und ihr habt auch schön diskutiert. Aber was hat dich denn heute an diesem Abend am meisten beeindruckt? Am meisten beeindruckt hat mich natürlich, also haben mich die Bands, also ganz klar. Ich finde das auf jeden Fall beeindruckend. Man kommt auf die Bühne, man hat einen Song, man muss auf den Punkt performen. Ich finde das immer, der erste Song ist am Abend immer der schwierigste und den auf den Punkt zu bringen, das ist schwierig. Und das haben die Bands aber alle, also es gab insgesamt einfach ein super hohes Niveau. Das fand ich super. Gibt es eine Band heute Abend, bei der du gesagt hast, da wäre eigentlich dein Herz total gelandet? War das auch Circuit Breach? Ist das so deine Musikrichtung oder wäre es dann doch vielleicht eher ein anderes gewesen? Es ist tatsächlich die Erstplatzierte, es ist Circuit Breach gewesen. Wir haben ja mal so mitgeskribbelt und haben so direkt unsere Punkte vergeben und auf meinem Zettel steht irgendwo ganz klein: „Ich bin Fan.“ Es ist auch so, also die Band kam auf die Bühne, der Schlagzeugsound hat direkt überzeugt, dann hat der Gitarrensound überzeugt und der Sänger und dann auch noch das Klavier und also alles in allem fand ich's richtig geil. Und dann sahen die Jungs auch noch super aus in ihren Konfirmationsanzügen. Ja? Ne? Also hat Oma euch da noch einen so draufgenäht vorne, oder was war da eigentlich los, Gregor? Naja, die Sache ist die, als Metaller ist man ja super gefährlich und dann haben die Omis und Opis Angst, dass man ihnen die Handtaschen klaut, und deshalb machen wir das, damit die uns noch lieb haben und Mama uns nicht enterbt. Großartig. Ich glaub, der Plan ist geglückt. Jule, würdest du noch mal mitmachen? Also ich meine jetzt als Jury. Ja, auf jeden Fall, sehr gerne. Ja. Das weiß ich nicht, da müssen wir drüber sprechen, aber das nächste Plattsounds, de nächste Plattsounds-Wettstriet 2024, Klennes Ruut, is an den 9. November 2024 un de finnt statt in Lingen, in de Alte Schlachthof. Un in token Johr warrt de veranstalt van de Emsländische Landskupp. Bernd Grünefeld, toi, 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 för't nächste Johr. Ik glööv, dat hier in Zollhuus mit dat Publikum hier, dat muttst du eerst mal toppen. Ik will mi ok noch eenmal bedanken, dat ik hier vanavend al weer för't 12. Mal modereren dürt. Besten Dank an de Organisatoren un de Minschen, de hier Stütt un Stöön geven. An de Landschaften, de Landschaftsverbännen un natürlich heel besünners an de Oostfreeske Landskupp, de mi so dicht an't Hart liggen deit. En groten Applaus för all de Minschen in de Oostfreeske Landskupp, dat Plattdüütschbüro mit Grietje, mit Else, wo sünd ji all? Ik weet dat nich, aver dat is jo Applaus. Besten Dank för disse Veranstaltung. Besten Dank an all de Schoolklassen, de vanavend hier west sünd, ut Ihlow un ut Wittmund. Besten Dank an de Gemeinde Ihlow un de Stiftung Heimatkulturelle Jugendbildung für Ostfriesland, dat ji dat mööglich maakt hebbt. Denn natürlich en groten Applaus för dat Zollhuus, mien Wahnstuuv, för Tjark un Daniel un Marc un all de Lüüd, de hier dat allens op Stee maakt hebben. Denn gifft dat well bi Plattsounds, un ik weet, de mag ok nich op de Bühne kamen. Aver ahn disse Keerl wöör Plattsounds, dat wöör dat överhaupt gor nich geven, denn ahn hum wören de Bands nich op de Bühne stahn, denn he schrifft de Bands an un fraagt, of se villicht sik mit de plattdüütsch Spraak ut'nannersetten willen. He is de Keerl, de denn ok de Översetten in Opdrag geven deit. He is de gode Seel van Plattsounds. En groten Applaus, en warmen Applaus för Matthias Kaas. So verdeent, so verdeent. Un denn gifft dat natürlich, also, en groten Applaus för Johannes un för Tjark, dat man uns sehn kann un hören kann, för Pyrotechnik un Nebelschwaden. Un dat se dat so flink maakt hebben, dat was en grote Herutföddern, dat weet ik woll. Großen Dank, Johannes, so dass du's jetzt auch verstehst. Es ist ein sehr herzlicher Dank gewesen. Was auch immer, wir bedanken uns. So. Und natürlich an die Leute da draußen, bi jo an't Livestream, wo ok immer ji sitten, in jo Wahnstuuv, in Köken oder op Klo. Fein, dat ji inschalt hebbt. Un dat hett blots funktioneert wegen us Livestream-Team dor achtern. Groten Applaus för de Livestream! Ach so, aber wir haben ja ein paar mehr Bands mit Fußmaschinen, aber keinen mit einem Doppelbass wahrscheinlich, ne? Melodic, wird da jetzt dran rumgeschraubt noch, Johannes? Ist das dein Ernst? Du hast gerade deinen Akkuschrauber geholt und du reparierst in diesem Moment live die Fußmaschine des Erstplatzierten von Plattsounds. Dat nenn ik mal Einsatz hier. Wahnsinn. Großartig. Aber es gibt natürlich noch mehr Menschen, bei denen ich mich einfach bedanken kann. Und das ist tatsächlich noch einmal die Jury. Besten Dank, dat ji vanavend so diskuteert hebbt. Nu is Jule weg. Dor is se. Genau. Besten Dank, also großen Dank, dass ihr heute euch mit so einer Leidenschaft hier reingeschmissen habt in diese plattdeutsche Musik, dass wir heute so viele GewinnerInnen auszeichnen konnten und ihr nicht da immer noch da oben sitzt und darüber diskutiert. Und ich bedanke mich natürlich einmal bei euch, Ostfriesland, dem besten Publikum der Welt. So, das scheint geklappt zu haben. Und wenn nicht, hören wir gleich einen Dreifachbass. Aber wär auch nicht schlimm. Großartig, die Snare wird noch wieder nach vorne geholt. Und dann sind wir auch gleich soweit. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns wiedersehen. Ik wöör mi leep freien, wenn wi us weddersehn. Villicht noch dit Johr. Ik bün an de 3. Dezember, ich bin am 3. Dezember wieder hier im Zollhaus mit mien Wiehnachtskonzert. Un dor kaam ik ok mit de hele Konfirmation, also mit einer ganzen Band. Und das ist ein kabarettistischer, leep lustigen Avend, mutt man seggen. Un tüschendör gifft dat aver de vulle Breetsiet Bethlehem un Besinnlichkeit. Also ik wöör mi freien, 3. Dezember bün ik weer hier op mien Bühne in mien Wahnstuuv. Un ik wöör seggen, Johannes, du rennst nun wieder zurück an deinen anderen Arbeitsplatz. Und wir begleiten diesen Run mit einem letzten großen Applaus für dich. Denn ohne dich könnten wir alle heute nicht hier spielen und hier sein. Dankeschön, Johannes. Ja, den Bass einmal bitte. Genau. Und während wir den Bass hören, einmal ganz kurz für die Bands des heutigen Abends. Danke an euch. Danke, dass ihr euch der plattdeutschen Sprache gewidmet habt. Us Hartensspraak, mien Hartensspraak. Un dat weer so fein, wenn ik noch so 'n Gruppenfoto krieg an Enn. Also ich möchte gerne, dass einmal, nachdem wir den Siegertitel des heutigen Abends gehört haben, dass noch mal alle Bands auf die Bühne kommen und wir ein großes Gruppenfoto machen für mein plattdeutsches Familienalbum. Ist das okay? Ja, kommt ihr? Wunderbar. Dankeschön. Un nu wünsch ik jo vööl Pläseer mit dat Siegerleed van vanavend. Dat beste plattdüütsche Leed 2023 bi Plattsounds 2023 hier in Leer, Oostfreesland. Hier is för jo Circuit Breed mit Dualität! Egal, was ich jetzt sage, es wird nicht genug sein. Von daher von uns allen an euch alle, danke. So, und jetzt lassen wir rhythmisch unsere Nacken im Takt der Musik kreisen. Wenn die Musik anfängt. Gut, das gehört dazu. Ihr wisst, was kommt, Leer? Ich will euch schreien hören! Eins, zwei, drei, vier! Ja! Ik kann't nich sehn, de wiet Weg grien warrt schüert, ok wenn wi faken Neern bit Hölln föhrt. Keen is de Keerl, de as kenen düer. Kummt her! Ik weet nich, worüm, op een Aart tro ik euern Ogen künn un passe euern Partner den Dag sien Licht. Kann kuum faten, dass wir hier tatsächlich als Erste stehen. Jetzt muss ich wieder hoch. Kuum as en Minsch mehr van een Ding weet. Was geht? Kann hier nich ween, wiet weg van mi. Ich will alle eure Stimmen gleich noch mal hören, wenn's richtig losgeht. Ich zähl euch ein und dann schreit ihr. Eins, zwei, drei. Keen Steed as hier, wo ik blieven un behoren kann. En Deel van di warrt allens för mi jichtenswann. Ik dücht, nu kann ik sehn, in Schatten van de Licht, dat mi hier wahnt, wenn bi de Grund vun Töllen Feuer funkeln. Schall di nich för di, wat du för mi all worrn. Dat schall nu anners weern, as ledig Schaal kann ik nich gahn. Mit dir tohoop, doch ik bruuk den Dag sien Licht. Wo Lieken plastert. seh keen anner Spoor. Ik loop nu weg, ik mutt von di, düssen weerst du. Dat is nu ut. Leo, der Schrei ist für euch! Ja! Egal wie häufig wir Danke sagen, es kann nicht genug sein. Danke an euch alle! Danke, Second Beat! Und hier, Neo. Leo, der verdient nochmal einen Sonderapplaus. Großartig. Großartig. Euer Applaus. Holt ihn euch ab. So, und jetzt noch mal alle Bands auf die Bühne und jetzt machen wir das kleine Familienfoto für das Hegersche Familienalbum. So. Während ihr nach oben kommt und sich der Saal so langsam leert. Leve plattdüütsche Frünnen. Besten Dank, dat ji vanavend hier west sünd. Besten Dank, dat wi vanavend de plattdüütsch Spraak mitenanner fiern kunnt. Un ik würr mi freien, wenn wi noch mehr mitenanner fiern kunnt, denn allens, wat wi nett graad bruken, is, glööv ik, dat groot Mitenanner. Mien Naam is Annie Heger un ik frei mi, wenn wi us weer sehn. Besten Dank un hollt jo fuchtig. De Jury bitte ok, ne? Also, dat weer fein. De Juryband sotoseggen. Aufgepasst, hier liegt ein Instrument, einfach frei in der Wildbahn rum. Super, das ist falsch rum. Ist die ganze Jury denn da? Okay. Jule ist da. Wo ist Werner? Oder macht Werner das Foto? Man weiß es nicht. Besten Dank, Plattsounds 2023. Dat weer't. Kann jemand der alten Frau mal aufhelfen?